Wak isyarat wak tange dek. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat male. Salam hormat, salam bahagia kepada panel kita male ni, nah, Mister Muhammad Aladi, ataupun panggil Bang Mat, deh. Dan juga kepada semua, deh, yang mana sedang ikuti siaran live Salasilah Petani kita pada male ni. Maka alhamdulillah lah, male ni kita boleh lagi bersama dengan Bang Mat kita, dengan kerana cerita kita tu belum selesai. Ya. Ha, kena sambung lagi dengan kerana, apa ni, hal-hal yang sudah kita baca dan kita hurai pada minggu yang lepas tu, jadi kata keadaan, situasi, peristiwa baru duk pada zaman, apa ni, พิบูลสงคราม, ya, deh, ya. พิบูลสงคราม, guna รัฐนิยม, polisi Thai nasionalis, tukar jadi nama negara Thai, tukar budaya Thai selarah dengan Barat. Jadi polisi-polisi itu tu gi cegoh dengan budaya hidup, cara hidup, hidup hari orang Melayu kita di Petani. Maka berlaku tekanan besarlah terhadap masyarakat Petani. Ya. Dan pada masa tu juga ada seorang tokoh, orang alim lah, ulama kita, kelik mari daripada Mekah, untuk kelik mari ziarah rumah. Tapi tiba-tibanya kelik mari rumah dah ni rasa tak lepas hati weh nak tinggal rumah dia di Petani, kelik gi Mekah semula. Maka dia rasa tu dia kena baiki, kena baru semula masyarakat Petani melalui agama. Ya. Ha, dia tu adalah Tuan Guru Haji Sulong ataupun orang kenal dengan nama dia pada masa tu, Ayah Long. Deh. Ya. Maka Ayah Long pun pergi dari segi agama lah permulaannya, untuk apa ni, mengajar ilmu agama kepada orang Petani. Tapi dia dengan dia mengajar tu, deh, orang sokong, orang ikuti, apa ni, majlis ilmu dia tu ramai. Ramai sapa ngan membuat curiga. Dicurigai, ระแวง nama tu deh. Oleh sama-sama tok guru sendiri pun ada, tapi hak besarnya pihak kerajaan lah. Jadi curiga atas kehebatan Haji Sulong yang ramai pengikut. Ya. Ha, daripada tadi keadaan tu, di Petani kita tak tu lah. Dia kena duk tahan dengan polisi-polisi รัฐนิยม ataupun Thai nasionalis, ชาตินิยมไทย. Ha, dengan kuat. Ha, di pihak Siye juga pun bukan duk stabil sangat. Ya. Ha, jadi tapi พิบูลสงคราม tu, boya jadi Perdana Menteri tu, dia heret kelik, ambik Pridi kelik mai semula. Ya. Ha, tapi Pridi pun bukan duk suka sangat dengan รัฐนิยม dia tu. Ha, lepas tu era ni, dunia ni, era bang kata, era hok terik. Keadaan duk mula terik dah. Sebab kumpulan-kumpulan negara-negara dalam dunia hok besar-besar ni, kuasa ni dah. Ya, ada puak syarikat dengan puak aksak dah. Ha, jadi demo-demo ni pun mula-mula nak tepuh, nak gelehing dan nak bawa pergi kepada perang dunia. Ha, maka malam ni, kita nak sambung cerita situlah. Ha, keadaan negara Siye ada lagu mana, lepas tu Petani tu lagu mana deh. Ya. Ha, maka malam ni kita sila ke memang kita sambung hak lepas dulu lah. Deh. Ha. Baru ni ya akhir di พิบูลสงคราม kelik mari. พิบูลสงคราม. Ha, jadi guna นโยบายรัฐนิยมไทย dah. Ya. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam kepada sidang pendengar semua. Semalam lagi kita jumpa malam ni, mungkin kita sapa wisuk sana. Ha, wisuk, wisuk. Wisuk sejarah. Nah. Tak suk malam ni, suk malam depan, nah. Lepas tu kita usaha untuk bercerito tentang sejaroh terdekat deh. Dekat, dulu tu kito duk kecek sejaroh dulu-dulu deh. Pah ni sejaroh terdekat. Biasonyo sejaroh terdekat ni buleh jadi hok dekat bekali kito takdok itu mano deh, kito takdok perhati mano, takdok tengok mano deh. Padahal sejaroh terdekat ni pun penting. Nah, penting kerano dale maso 100 tahun ni, dale maso 80 tahun ni, banyoklah perubahe-perubahe hok berlaku di tempat kito. Nah, dengan sebab politik-politik, nah, di Bakok dan jugo di rumoh kito sendiri pun, jadi banyok cerito-cerito deh hok kito perlu tahu. Nah, tu hok kito perlu tahu. Jadi, minggu dulu kito cerito tentang นโยบายรัฐนิยม ataupun polisi nasionalis Thai deh, รัฐนิยม setelah mano จอมพล ป. พิบูลสงคราม naik jadi menteri. Nah, naik menteri tahun 2842. Nah, itu 82. Nah, setelah mano dio jadi tu dio pakai นโยบาย dio banyok lah. นโยบาย pakso, nah, ore hok wak tubik นโยบาย dio ni namo gapo? หลวงวิจิตรวัฒนการ tu. Nah, หลวงวิจิตรวัฒนการ wak tubik นโยบาย apo masalah mensiamisasi ore kito. Nah, mensiamisasi, nah, ore kito, pah tu banyok polisi-polisi lain-lain lagi. Nah, contohnyo polisi asimilasi. Kito takdok sebut minggu dulu. Nah, asimilasi polisi ataupun apo, assimilation, nah. Assimilation polisi. Nok mensiamkan kito. Ha, nok mensiamkan ore Taning. Nah, tu seperti mano kito tahu dulu, นโยบายรัฐนิยม Thai ni, satu agamo, satu bangso, satu identiti, satu budayo, semuo tu keno satu habih. Satu di sini, maknonyo semuo tu keno jadi supo dengan ore Bakok habih lah. Nah, pah นโยบายรัฐนิยม Thai ni adalah นโยบายnyo, polisinyo, polisi Siye ni. Bangso Siye adalah bangso yang besar. Dan mako situlah yo hipung-hipung apo, usaho supo nga sayo duk oyak minggu dulu tu, ambik sapa ke Bukit Altai, sapa ke dio kato dio belako tu. Nah, sapa ke Lao, sapa ke Vietnam, Kemojo. Nok kempen kehebate Siye dio. Kempen kehebate Siye dio. Nah, pah tu di rumoh kito ni apobilo ado ore bezo agamo, bezo bangso, bezo budayo, mako di situlah dio pakso. Nah, tu buke hanyo pakso sajo, bahke dio guno polisi-polisi untuk bercampur aduk, asimilasi. Nah, asimilasi polisi. Nah, asimilasi ni ore panggil gapo? ผสมผสานกลมกลืนทางวัฒนธรรม bahaso Siye kato. Maknonyo polisi ore besar, kito ore jumlah haluh. Kito minoriti. Minoriti, ore kecik, ore haluh, ore sikit. Nah, dio mako nok menjayokan polisi tu dio bawok wak gapo? Bawok turun polisi transmigrasi satu lagi. Ambik ore Siye mari, ambik ore Siye tu mari duduk rumoh kito melalui gapo? Melalui นิคม. นิคม. Ha, buat นิคม, buat นิคมพัฒนาตนเอง. นิคม ni bahaso Siye panggil, bahaso Melayu panggil Felda. Ha, buat Felda. Nah, buat นิคม. Nah, buat นิคม ambik ore kok atah-atah nu. Ambik ore kok อีสาน, ambik ore kok นคร, ambik ore kok gapo ni mari duduk di rumoh kito. Nah, ha tu. Pah letok kapung tu, kade-kade kapung Siye, kapung Melayu, kapung Siye, kapung Melayu. Nah, supayo gapo? Supayo bercapur. Ore Siye nga ore Melayu ni jadi bercapur. Nah, ha tu. Pah tu buke hanyo kapung Siye, kapung Melayu. Bahke tepak-tepak tu rumoh. Rumoh Siye, rumoh Melayu. Rumoh Siye, rumoh Melayu. Rumoh Siye, rumoh Melayu. Berepek rumoh. Supayo gapo? Supayo nok wi masyarakat sakni tu bercapur aduk. Ha tu. Yo supo doh nga hok lo ni multicultural. Ha, nah, meh-meh tu lah, meh-meh tu. Lala ni dio pakai gapo? Nah, ha, ni pakai พหุวัฒนธรรม. พหุวัฒนธรรม. Ha tu, meh-meh tu lah. Nah, kalu dulu gak pakai asimilasi polisi. Oh, pehe doh, pehe doh. Ha tu. Pah tu nok transmigrasi, ambik ore kok atah nu bawok turun mari. Nah, sampai kito tengok kalu นิคม, นิคม, นิคม semuo tu kebanyoke ore-ore kok atah nu mari. Nah, yo terbuko Felda, buko hute, buat kapung ni, ambik ore tepak kito gi duduk. Dok. Tapi ambik ore luar kawase, ambik ore luar kawase Taning, ambik ore Siye. Ambik ore Siye, ambik ore kok Lego, ambik ore kok Surat. Ambik kalu kito gi kok atah-atah nu, kapung nah. Ha, atah-atah kok bukit-bukit nu ado kapung Surat, ado kapung Lego, nah, ado kapung, ha, banyok lah. Nah, pah tu kalu kito tengok strategi hok kerajae letok kawase-kawase Felda ni, kawase-kawase นิคม ni, kawase kaki bukit. Nah, maknonyo ado bende, ado bukit. Nah, pah tu kawase bukit-bukit. Nah, dio pilih ni tepak subur-subur lah. Tepak subur-subur. Nok buleh make apo, hasil le bende pun buleh make, hasil le bukit pun buleh make. Ha tu, ambik ore atah-atah nu mari letok. Sebab itulah kalu tarik bako-bako ore kawase Siye-Siye kawase ning ni, kebanyoke talie kok atah nu. Nah, talie kok atah nu. Nah, ha, tu hok jame จอมพล ป. Nah, ni hok นิคม ni yo kito keno bezo buleh denge antaro hok belum pado tu. Kalu transmigrasi jame rajo kelimo, rajo tigo ni mulo-mulo tani pecoh tujuh negeri tu. Mari buko kapung hok tu lamo sikik. Yo asalnyo tani sebelum 1785 ni yo takdok perkampungan Siam tu mari kito. Yo baru mari belake ni, yo ore Akuk mari duduk deh. Akuk mari duduk. Tujuannyo pilih hute hok molek-molek, tepak subur mari duduk deh. Tepak subur seperti di Sukirin, Sisakon, Banang Star, Tanto, Betong, Kabang, kok kawase nu, Sebayo, Natawi, kok jale sepade bukik besar-besar tu sapa ke Setung, Setung. Oh, Setung ado นิคม kalo. Banyok Setung. Nah, ambik ore atah-atah nu mari supayo apo? Supayo nok wi bercapur aduk semaso tu. Nah, tu. Jadi, buleh bercapur ke dok? Ado hok bercapur, ado tepak-tepak hok bercapur, ado tepak-tepak nok bercapur tak leh. Nah, tu sabab tu semaso budok-budok tu banyoklah kito duk dengar-dengar cerito-cerito tu. Nah, cerito ore Melayu, ore Siye duk gomo, duk baloh, duk gapo. Nah, sepanjang cerito tu, ado budok duo ore masuk dale hute. Nah, ado budok cerito kito, budok-budok gitu, ado cerito ni, budok Melayu ngan budok Siye bejale masuk dale hute. Temung sare madu. Budok Melayu kato, "Madu, madu, madu, madu." Budok Siye tu mari tengok. Oh, ผึ้ง. Budok Melayu ผึ้ง lah, nusuk lah. Bau ผึ้ง tu. Nah, pah budok Siye kato, "ไปก่อน ไปก่อน." Budok Melayu ambik kayu, pok pekong. Pekong sare madu tu. Cerito tu. Cerito tu semaso kito budok dulu tu. Tu cerito ni, cerito ore panggil, semaso tu pasang-pasang. Waktu jadi baloh tu, dio madu pok habih Siye tu. Madu Siye, kato keno madu tipu lah. Tu. Cerito-cerito tu. Nah. Tu budok tu, buke kih ore tuo tu. Pah tu, bo mari zame tu, bo จอมพล ป. dio paka polisi tu, di Bakok sendiri pun. Nah, lahir pere tahun 82 tu, lahir pere apo seperti kito royak minggu dulunyo, pere di antaro Jerman denge Perancis. Nah, pere di Eropah Siye tu. Bene, pere di Eropah tu, bo mari sini pere jugo. Pere di sini Siye bene. Buleh ambik mojo ปะจังหวัด masuk duk Malaysia tu. Hok kito royak minggu dulu tu. Hok tu จอมพล ป. jadi raso banggo tu. Jadi banggo jadi tu, hok tu lah. จอมพล ป. sendiri pun dio mula jadi gano? Dio mula jadi diktator ataupun เผด็จการ fasis. Nah, เผด็จการ ทหาร. Dio mula bo kerano dunio-dunio sewaktu tu jadi lagu tu, dio pun mula lahir perasae-perasae lagu tu, mula buat polisi-polisi dan diri dio sendiri pun jadi lagu tu. Setelah mano dio jadi lagu tu, di situlah mulai ado masalah denge grup-grup คณะรัก dio tu. คณะรัก. Mula masalah denge Pridi, mula ore-ore lain dale คณะรัก, puok apo ore panggil, puok bahagie rakyat tu. Nah, puok bahagie rakyat maupun ควงอภัยวงศ์ maupun Pridi, nah, puok-puok ning pun mula tok puah hati. Tu. Tok puah hati. Bo tok puah hati, demo ni mula usaho untuk nok guling จอมพล ป. จอมพล ป. Tu. Tapi denge kerano dio tu ore duduk นิยม dio, ore duduk kene, duduk gapo ke dio kerano tu, dio masih duk buleh gagah lagi. Nah, tibo-tibo semaso tu, tahun 84, 2484, lahirlah pere dunio kali yang keduo. Keduo. Di antaro ฝ่าย bahagie Aksa deh. Bahagie Aksa ni ado sapo dio? Ado Jerman, ado Itali, ado Jepun. Ni, puok-puok ning ni. Puok-puok ning ni pakak untuk gi sere sebeloh Eropah. Syarikat. Sebeloh Amerika Syarikat. Nah. Tu. Jepun dio gi sere mano, Ustaz? Dio gi sere di Pearl Harbor. Hawaii. Hawaii. Nah, jadi Siye, jadi Jepun sere Hawaii. Sere Hawaii semaso tu. Jadi sere denge kilak. Sere denge kilak. Nah, kamikaze semaso tu naik kapa tube gi sere deh. Jadi semaso tu dale Eropah nu duk pere. Nah, Jerman sere, Perancis sere, Poland sere, sere kok nu. Keno sere di Jerman. Keno sere di Jerman kok nu. Nah, pah tu bo kok kawase ni, Asia. Kawase Asia ni Jepun. Jepun. Tu. Puok Barat buleh sere Cino, Jepun masuk sere Cino. Tu. Mano hok tepak Barat masuk sere, Jepun masuk habih. Tepak hok duk jadi ore panggil apo, อาณานิคม hok jadi tanoh jajahe, tanoh jajahe Mak Saleh ni. Mak Saleh, semuo Jepun masuk gi lepah habih. Tu. Di Indonesia dijajahkan oleh Belanda. Nah, di Malaysia, Melaya, semaso tu Melaya dijajah oleh British. Siye tak dok dijajah oleh sapo-sapo. Tu. Nah, Burma? Burma dijajah oleh British. Kemojo jajoh oleh Perancis. Nah, semuo kawase ning ni dijajohkan oleh puok-puok Mat Saleh sajo. Sie so dok. Sie so dok. Ha, tu. Apabilo Sie dok, apabilo Sie tak dok jajoh, mako semaso tu จอมพล ป. pun dio mulai denge Cino, denge Jepun ni dio mula, apo ore panggil mula puok tulo. Ore panggil ideologi tulo. Ha, ideologi mula lahir ideologi fasis, เผด็จการ tulo. Supo. Mako di situlah buat, ha, kerajae tahan. Askar. Kerajae askar. Ha, Jepun mula masuk kawase ni. Masuk kawase ni, masuk gi ke Indonesia. Nah, Jepun masuk Indonesia, Belando lari tubik. Ore panggil lari, apo yak dolo-dolo lari. Ha, tu kerano Jepun waktu tu kuat, dio kuat. Nah, ha, kuat. Masuk gi tu, hemat Belando tubik. Sabab itulah kato kemerdekoe Indonesia sebenarnyo Jepun lah ore hemat mulo-mulo tu. Hemat Belando. Hemat Belando tubik tu. Belando duk jajoh pulok ratuh-ratuh tahun tu. Nah, ha, tu. Habih tu Soekarno dio baik denge Jepun. Bini dio ado ore Jepun. Ha, bini dio ado ore Jepun, ado bini dio. Ha, tu. Ha, semaso tu tu. Pah tu, Jepun sakning apabilo yo nok mari kok ning ning, nge Sie sakning tu, buke dio mari nok tapok di Sie. Yo mari nok lalu jale supayo gi gode British. Ha, tu. Deh. Dio nok ambik Sie kat tengoh ni untuk nok gi Myanmar. Untuk nok gi Myanmar, untuk nok gi gode British di Pama. Pah tu nok gode tanoh Melayu. Tanoh Melayu. Jadi yo keno masuk di negeri Sie. Yo keno masuk di negeri Sie. Ha, tu. Yo keno masuk dale negeri Sie. Untuk gapo yo kecek denge จอมพล ป. supayo yo nok buleh lalu jale. Nok mitok lalu jale. Lalu jale. Kalu kito gi di Kanchanaburi ado สะพานแม่น้ำแคว. Nah, itu tu getok hok buat kereto pi tu untuk apo ore panggil lalu bowok tentero dio nok gi ke gode British di Myanmar, Pama. Nah, ha, tu. Pah tu di kawase Sie ni dio masuk ke kawase pata. Masuk ke tepi pata, muat naik perahu mari nok masuk tepi pata. Kok mano tepi pata? Kok rumoh kito pun tepi pata. Kok Chumphon kok tepi pata. Masuk sebahagie di Chumphon. Masuk sebahagie di Taning. Ha, tu. Yo darat deh, yo darat limo deh. Di Prachuap Chumphon, di Lego, di Segoro Songkhla, lepah tu masuk Taning. Masuk Taning. Yo darat di kawan ni wilayah tepi laut deh. Ha, tu. Bo dio masuk sewaktu tu tu. Mulo-mulo tu, belum pado จอมพล ป. nok buat perjanjie tu, ore menete, rakyat menete. Kerano ore menete belako kawase ni. Mulo-mulo Jepun mari tu, ore Sie ni menete dulu. Ore Sie menete dulu. Tapi คำสั่ง mari daripado จอมพล ป., royak kato tak wi menete. Ha, habih koh tu tu yo ado cerito hok bertempur di Taning. Oh, yo ado ore Cino di Taning pado maso tu dio tando. Koh Jepun naik darat di Ru Semile tu, duk tempur di bandar, tak sapa seje pun lamo jugolah. Baru tubik surat kato suruh, buke jom. Suruh berhenti, lepah tu buko jale wi Jepun masuk. Yo. Lepah tu, ore Melayu ado semaso tu. Hok jadi tentero, hok jadi อาสาสมัครทหาร, hok jadi นศท นักศึกษาวิชาทหาร semaso tu. Rodo. Rodo. Ha, yo ado นักศึกษาวิชาทหาร semaso tu. Jadi tentero sukarelo. Ha, sukarelo. Ado ore Taning maso tu ikut pere denge Sie. Lawe Jepun. Lawe Jepun. Di mano? Taning? Di Taning. Ha, kalu kito kena biaso denga bako Mak Roh Habuk. Mak Roh Habuk. Ha, bako Mak Roh Habuk ni adalah bako hok jadi อาสาสมัครทหาร semaso tu, นักศึกษาวิชาทหาร semaso tu. Pere nete Jepun mulo-mulo itu. Ha, tu. Bo mari tu, masuk gi sere tu, sebeloh Sie sendiri ni, จอมพล ป. ni, ore itulah. Tapi puok-puok คณะรัฐ lain tu tok puah hati. Puok คณะรัฐ lain ni tok sep, tok terimo Jepun. Nah. Tok puah hati, tok puah hati denge จอมพล ป. tu setuju denge Jepun lalu jale. Ha, tu. Lalu tulah puok hok nete, puok คณะรัฐ nge puok anu, puok royalist sendiri. Puok royalist. Pro rajo, ha, puok pro rajo sendiri denge puok คณะรัฐ pakak. Puok คณะรัฐ ni sapo dio? Pridi Phanomyong sendiri, Khuang Aphaiwong, Thawi Boonyakiat. Nah, ha, tu. Puok-puok ni, puok-puok ning ning tengok kato จอมพล ป. wak lah ning ning, polisi wak lah ning ning, tok keno. Tok keno lalu tulah pakak. Pakak nok menete Jepun dan pakak nok menete จอมพล ป. พิบูลสงคราม. Ha, kih-kihnyo berpihak denge Jepun. Berpihak denge Jepun. Pado mano dio bergerak lagu mano, bergerak mano? Dio situlah dio gi buat mano? Dio gi buat Namo dio เสรีไทย, puok เสรีไทย. เสรีไทย. Ha. Gi buat เสรีไทย ataupun free Thai neh. Free. Bebah Thai. Tu bebah Thai daripado Jepun lah. Gi buat เสรีไทย di mano? Di Amerika denga puok hok duk di London. Puok hok takdok kelik. Bo lahe pere dunio, puok ni duk lekak dek nu, duk ngaji, duk gapo dek nu, gi pakak. Gi pakak di Amerika, gi pakak situ, pakak tumbuhlah satu pegeroke namonyo pegeroke เสรีไทย. เสรีไทย. Ha, ado sapo? Ni yo resmi ke underground? Underground. Denga secaro underground. Oh, secaro underground. Buat denga secaro underground. Dio keno guno spy, guno caro sulik lah. Guno caro sulik, keno gi susung. Kalu kito duk tengok lakon dulu gapo, lakon. Doh ikut buat, doh ikut tak keno bede, tak keno mato dio. Nah, ha tu. Ha tu. Yo, lepah tu pado maso tu jugo weh, Mak deh. จอมพล ป. ni dio buat surat perjanjie denga Jepun. Ha, dio buat surat perjanjie, surat perjanjie denga Jepun. Denga apo ni, Major Atsuko Nakamura. Deh, namo panglimo besa Jepun, hok wak perjanjie denga Sie pado tanggal 9 Disember 1941. Jadi dale surat tu tulih kato, kerajae Sie akui tentero Jepun lalu jale dale negeri Sie. Ya. Tetapi buke letok kem ataupun askar tentero di Sie. Ya. Lalu jale sajo. Lalu jale sajo. Tapi hakikat sebenar pun dio letok jugo kem sebab dio nok lalu jale. Tapi tok tawon lah panggil. Tok tawon dio. Sementaro, sementaro. Sementaro. Lepah tu? Jadi bo letok tu, puok-puok tu dio pakak lah. Nah, dio pakak gi tubuh เสรีไทย di Amerika. Nah. Tak peduli gerok ke mano rumoh ni? Gerok ni dio mulo hata ore kelik mari. Hata ore kelik mari. Hata ore kelik mari. Hata ore kelik mari, ado tujung kapa tube, ado hok kelik denga secaro sulik-sulik lah. Keno sulik tu dah. Spy, jadi spy lah, jadi สายลับ lah. Akak kelik mari untuk bergerok, kumpulkan ore untuk menete Jepun. Ado duk bertempur, duk apo kat tengoh jale tu. Ado jugo duk bertempur, duk gapo. Ha, tu. Lepah tu, di Taning lah no, di Taning maso tu. Di Taning semaso tu Mahmud Mahjidin. Nah, Mahmud Mahjidin, supayo kito duk kena ni, buku dio ni. Kalu kito nok tahu denga secaro detailnyo, beli buku ni. Ha, tu. Kito keno kena Mahmud Mahjidin ni. Ha, dio ni ore penting. Nah, ore penting denga, buke penting denga Taning sajo dok. Dio penting denga Malaysia. Denga British. Denga British, denga Malaysia dan jugo denga Taning. Ha, kalu mudoh-mudoh gak, Tengku Mahmud ni adolah anok rajo Taning hok akhir. Anok Taning cabe tigo, iaitu Tengku Abdul Qadir. Ha, Tengku Abdul Qadir. Dio pindoh gi duk di Kelate ketiko dio tu umur 4 tahun. Dulu, ketiko dio beranok tu, dio gi ngaji di Kolej Assumption di Bangkok. Tapi ngaji tok cok, tok tamat. Sebab pok dio, Tengku Abdul Qadir tu keno tuduh pere di Nasa. Di Nasa rakok, mako dio pun keno turut Tengku Abdul Qadir pelarie lah. Gi duk di Kelate lah. Lepah tu, dio ni dio gi tumbuh dek nu. Dio gi tumbuh namo Force 136. Gapo tu Force 136? Force 136 ni supo denga, yo namo ore panggil namo pasuke dio. Namo pasuke dio nyo. Jadi pasuke angkate? Angkate Force 136 ni untuk menete Jepun. Namo angkate dio. Lepah tu, dio nok menete Jepun, Mahmud Mahjidin, dio nok menete Jepun ni, dio ado perjanjie denga British. Dio ni ngaji di sekoloh British lah. Dio ngaji di Singapura lepah ado tu kan. Nah, ngaji di Singapura gapo. Sehinggo dio ni, dio ngaji bijok. Dio ngaji bijok ni, dio buleh moda ngaji bohmo. Ngaji แพทย์, selepah pado yo habih tu, yo buleh moda pulok ngaji แพทย์. Tapi yo takdok ngaji แพทย์. Kedoktore deh. Kedoktore. Ngaji bohmo tu yo takdok ngaji kerano dio bui ko ore lain. Tu ore lain hok buleh ngaji tu ngan kerano dio ore สละสิทธิ์. Deh, ore hok itu tu wak wi gu dio tu buleh ngaji. Yo. Deh. Tu dio ni kalu misalnyo sebenar ni, kalu misalnyo, apo, tak dikelong oleh British, dio ni lah ore hok jadi apo, menteri ore pertamo hok Malaysia, buke Tengku Abdul Rahman. Dio ore hok sebenarnyo. Yo jadi นายก. Dio jadi นายก sebenarnyo. Sebenarnyo. Tu kerano dio ore susung. Ore hok susung sekoloh pendidike British dale Malaya semaso tu adolah Mahmud Mahjidin. Contohnyo sekoloh namo Penang Free School. Penang Free School pun dio. Habih itulah moh kito tu apobilo, kalu kito ingat minggu lepah kato zame จอมพล ป. tu suruh katuk sekoloh Melayu. Mako dio ambik namo taman didikan kanok-kanok ataupun tadika kelik mai guno moh kito ni ambik kopi daripado sekoloh British hok ore Melayu kito duk ngaji di Pulau Pine. Kito tengok arti yo menyambung denga tepak te deh. Dio ni gi tumbuh pasuke lek nu. Pasuke beloh lek tanoh Melaya. Tanoh Melaya nu. Nah, pah tu ore panggil สำนักงาน dio, office dio duduk di mano? Duduk di India. บัญชาการ dio tu. Ore panggil tepak บัญชาการ, tepak pengaroh, aroh kerjo gapo semuo tu. Tepak uruh dio duduk di India. Mano? Nah. Calcutta. Apo, Delhi. Oh, di Delhi. Delhi. Ha, di Delhi, India. Dio sendiri ni ore hok duk kecek radio. Ore hok apo? Buat radio untuk ore Melaya sat ni bangkit. Nah, ha tu. Sebeloh lek ni. Sebeloh lek bakok lahir puok เสรีไทย. Puok เสรีไทย ni, nge kano apo, จอมพล ป. denge Peridi sat ni mulo ado masalah, Peridi dio gi gabung denge puok-puok royalist. Ha, dio Peridi sendiri ni dio gi dulu yo seteru nge demo tu. Seteru nge royalist. Demo tu seteru nge dio. Demo tu seteru nge dio. Nah, dio pakak nge hok nu. Tetapi bo nok menete จอมพล ป. พิบูลสงคราม ni, dio nyo gi pakak denge puok เสรีไทย, buat apo, pakak denge puok royalist, gi buat pasuke เสรีไทย. Ha tu. Bo pakak buat tu, dale สภา ni, dale สภา, Peridi duk dale สภา ni, mulai cocok, mulai baloh denge apo, จอมพล ป. dale สภา. Mulai cari caro kupo-kupokan ore supayo menete จอมพล ป. Jadi kato duk kelahi, duk baloh dale kabinet sia deh. Ha tu. Pah tu, bo Jepun masuk gapo mari semuo ni, nah, ha tu, bo duk pere gapo semuo tu, nah, จอมพล ป. buleh jadi dio baco kato Jepun gagoh semaso tu, sebab awa-awa hok pere dunio ni, Jepun sebeloh ni, sebeloh Aksak ni benih. Oh, hebat sungguh tu, hebat. Sere kilak deh. Ha, sere kilak, sere gi waktu kok ning tu. Duk sere, duk terbuko-terbuko. Jerman pun duk terbuko, terbuko, terbuko. Akhir suknyo Jerman tu gi kaloh di Stalin apo, di di Rusia. Rusia. Di Rusia tu, apo, Rusia mulo loh. Nah, bo Rusia mulo loh pun, Jepun sendiri pun mulo kerano dio terlalu jauh gi tu. Dio pas sejuk di Rusia ni deh. Terlalu jauh gi tu, wak wi sebeloh Aksak ni mulai kok loh, kok loh, kok loh, kok loh. Ha, tu. Bo kok loh, kok loh tu dale ni ni, dale สภา sia ni. Peridi pun kok kuat untuk menete จอมพล ป. ni. Guno alase tu dah. Guno alase tu tu. Nah, untuk nok menete จอมพล ป. ni, akhir suknyo tahun 2487, จอมพล ป. พิบูลสงคราม aloh dale สภา. Dale kabinet sia, dale kabinet sia, bo buko อภิปราย, bo buko gapo, bo nok pungut suaro, lek จอมพล ป. พิบูลสงคราม aloh. Bene beloh lek Peridi. Bene lek Peridi. Lalu tu lah wak wi จอมพล ป. พิบูลสงคราม keno la tubik daripado นายกรัฐมนตรี. Keno keluar diri, tubik daripado Perdana Menteri sia. Setelah mano dio tubik, sapo dio naik? ควง อภัยวงศ์ naik jadi นายก. ควง อภัยวงศ์ ni ore Peridi lah. Ore Peridi. Ore Peridi. Dio ni ore Peridi. Pah tu ketiko tu pere dunio lagu mano tu sudoh lagi? Pere dunio ni mulai dah tahun 84, 85, 86, 87 mulai sudoh. Sudoh. Geno buleh sudoh? Sudoh tu nge kerano di Jepun keno bom, apo, Amerika guno nuklear. Nuklear. Bom nuklear. Oh. Gi bom di apo? Hiroshima. Hiroshima denge Nagasaki. Nagasaki. Nah, oh, jadi bom nuklear tu habih deh. Habih. Okey, itulah wak wi Jepun tu akak tange, pah tu aloh, jadi terpakso keno aloh. Ha, pakso aloh. Sebab teruk bena dio keno bom nuklear tu. Rakyat mati 100,000 lebih, 300,000 mati. Sekaligus. Samo sehari mati sekaligus. Nah, oh, teruk bena. Hancur lebur habih. Tu menyebabkan bo Jepun kaloh tu, bo Jepun nok aloh tu sia doh sudoh tukar doh นายก. Ni licik, licik sia. Liciknyo sia nyo bagi sayo nyo deh. Kalu tengok nge bodoh-bodoh kok. Dio sengajo, sayo beraso dio sengajo. จอมพล ป. พิบูลสงคราม ni sengajo. Bo napok Jepun nok aloh, jadi la jadi tubik. Jom mudoh-mudoh. Jom mudoh-mudoh. Jadi hero doh tu deh. Ha, tu. Jadi la tubik, jadi ควง อภัยวงศ์ naik. Bo habih pere, negeri Siye tak termasuk dale negaro yang kaloh pere. Tu. Nge kano apo? Nge kano kato เสรีไทย ni ado. Oh, sebab เสรีไทย ni perane besar. Sebab เสรีไทย ni perane besar. Amerika duduk sokong belake เสรีไทย ni. Pridi sakning tu gi duk di Amerika gapo semuo tu, pakak denge Amerika, pakak denge ore CIA, pakak denge gapo untuk menete apo, Jepun, pah tu menete จอมพล ป. พิบูลสงคราม sakning, bo pere dunio kaloh, apo, Jepun kaloh. Sie tak termasuk dale negaro yang kaloh pere. Gi-gi mari sie duk dale negaro hok bene pere. Tak keno baya hargo kemusnahe, ore panggil ค่าปฏิกรณ์สงคราม. Tak keno baya kompensasi. Ha, kompensasi tak keno baya dio. Jadi lucu coh. Tak ado duk dale negaro kaloh pere doh. Jadi hundur sikik memak deh. Kito hundur sikik, ketiko Tengku Mahmud tadi, dio wak angkate Force 136, dio wak kapa deh. Ha, dio wak kapa besa pere tu. Sedangke pemimpin-pemimpin Taning ni, dio berpihok denge British. Berpihok denge British. Ha, jadi dio baco kato pere ni keno duk samo puok British. Lepah tu ketiko British bene tu, sebab Pere Manu ke. Jadi British ni dio tok nok balah budi ko denge Tengku Mahmud ataupun denge ore Taning hok tulung dio tu? Ha, tu. Lagu mano? Dio sebab diri sayo deh, kalu sayo hidup maso tu, ataupun ore-ore hidup maso tu, ado harape besa tu. Harape besa kato kito tulung British deh, pere. Lepah British mulo-mulo yo lah. Lepah tu yo bene kelik. Bo bene kelik tu, ha, kito tulung demo, demo tak ado nok wi Taning ni deko ko lagu mano ko? Ha, koh tu tu. Ha, lagu mano? Jadi Mahmud Rashidin sendiri, katonyo, semaso dio nok tulung British menete Jepun, dio ado perjanjie. Perjanjie denge British? Perjanjie denge British. Perjanjie denge British nyo, kalulah dio ni tulung British melawe Jepun, setelah mano Jepun kaloh, Jepun apo British keno tulung dio ni ambik Taning masuk duduk denge Melaya. Ha, masuk duk nge Melaya. Masuk duk nge Melaya. Masuk duk bawah British. Ha, masuk duk bawah British. Kali nge Kelate, Ganu, kali nge Kelate, Ganu, gapo semuo tu. Ha, lepah tu tibo-tibo? Ha, tu. Dio buat perjanjie gitu. Sebab tulah Mahmud Mahjidin dio tu tukuh lumuh, usaho bergesoh dale hal nok menete Jepun tu. Kerano harak-harak kato British ake bantu dio tu ambik Taning masuk duk denge Malaysia. Malaya. Ha, Malaya, semaso tu Malaya. Yo buke British, apo ni, buke Tengku Mahmud sore kijo area tu. Buleh jadi yo ado team-team dio deh. Kawe-kawe gu yo duk bantu, duk tulung. Ha, duk tulung, duk gapo semuo tu. Nah, maupun apo, puok-puok UMNO, puok-puok gapo semuo tu. Nah, jadi, apo ni, Tengku Mahmud ni, deh, mulo-mulo tu yo duk jadi anggoto Kelantan Volunteer Force denge pangkak A. Duk pangkak A, namo Company Quartermaster Sergeant. Lepah tu dio pulok terlibat deh secaro langsung denge 9 Indian Division. Hok ato di India tadi. Ha, tu hok yo wak kapa, apo ni, mudoh kato zame tu nok cari hero Malaysia ni sapa wak kapa pere dunio seperti kito tengok dale filem, dale goye tu. Ha, buke main lah ore mace tu, buke biaso lah. Tengku Mahmud, oh, buleh. Hebat dio, hebat lah. Tu. Yo koh tu, yo ore nombor 1 doh. Ore nombor 1. Ore nombor 1 di tanoh Melayu. Kalu tok silak kok lain tu, dio akan jadi Perdana Menteri Malaysia yang pertamo, buke Tengku Abdul Rahman. Tengku Abdul Rahman. Ha, habih tu ore gela dio gapo? Harimau Melaya. Ha, gelare yo tu Harimau Melaya. Oh. Ha, tu. Ado lagi yo sore yo buleh gelare tu. Ha, dio sore buleh gelare tu. Lepah tu lain pado tu, denge kehebate dan keberanie Tengku Mahmud ni deh. Ha, dio buleh anugeroh pingak mah daripado kerajae British, namonyo Order of the British Empire. Ore panggil OBE. Ha, OBE. Ha, buleh pingak mah ni, sayo panggil เหรียญเชิดชูเกียรติ. Ha, lepah tu denge perjanjie tadi. Ha. Bo perjanjie tadi, bo setelah mano Lek Sie nu duk masalah di Bakok nu deh. Duk masalah จอมพล ป. tubik naik ข่วงอภัยวงศ์. Nah, naik ข่วงอภัยวงศ์ semaso tu, setelah mano ข่วงอภัยวงศ์ naik tu, nah, dale hal ข่วงอภัยวงศ์ sakni tu, yo nok wi puok เสรีไทย bergerok mudoh. Dio nok wi puok เสรีไทย semaso belum ado loh pere tu, dio nok wi puok เสรีไทย bergerok sudoh ni, dio latik รองนายกรัฐมนตรี dio. Namonyo ทวี บุณยเกียรติ. Wi dio ning jadi ข่วง jadi นายก, รองนายก dio ni, dio wi kok ทวี บุณยเกียรติ. ทวี บุณยเกียรติ ni ore เสรีไทย tadi. Ore คณะราษฎร. Ore คณะราษฎร. Dio ni lah ore hok wak hubunge denge เสรีไทย supayo เสรีไทย mudoh dale hal nok bergerok untuk menete Jepun semaso tu. Tu. Bo tibo-tibo aloh pere dunio, apo, musuh dunio kali yang keduo aloh, Jepun aloh. ทวี บุณยเกียรติ pun tubik jadi daripado นายก, letok sapo dio mulo-mulonyo? Letok หม่อมราชวงศ์ เสรี Seni. Seni Perambut. Ha, tu. Letok Seni Perambut sebab gapo? Sebab Seni Perambut ni dio rapak denga Amerika. Dio duk di Amerika. Tekoh ore letok dio jadi nayok tu dio duk di Amerika. Jadi Seni Perambut ni, namo yo tu Morowo depe. Ha, yo, Morowo. Dio ore royalis. Oh, royalis, elit rajo. Elit rajo. Pah yo jadi bahagie apo dale เสรีไทย duduk di Amerika? Dio jadi ketuo bahagie hok เสรีไทย hok duk di Amerika. Duk di Amerika. Ha, hok duk di Amerika. Seni Perambut tu. Seni Perambut. Oh. Nah. Ha, tu. Jadi bo dio jadi, bo Tawi Bunyakiat naik jadi nayok. Nah. Ha, sementaro lah, nayok sementaro. Supayo gapo? Supayo wi Seni Perambut nu kelik. Ha, yo duk di Amerika nu. Ha, yo duk di Amerika nu. Bo Seni Perambut kelik. Lahe lah parlime, lahe gapo semuo tu, jadi Seni Perambut jadi sebeta yo nayok. Lahe pemilihe semula. Pemilihe rayo. Pemilihe rayo, ha. Mako di situlah Pridi Phanomyong mula naik jadi นายกรัฐมนตรี. Jadi Pridi sendiri naik. Ha, Pridi sendiri jadi nayok รัฐมนตรี. Belum dio tu, ha, yo duk main gitu yo deh. Ha, yo duk main di belake, banyok kali belake. Yo sendiri naik. Lepah pado tu dio sendiri naik. Ha, tu. Ha, tu. Bo semaso dio naik tu, semaso Pridi naik tu, di rumoh kito ni henggo sikit lah. Nah, tapi curigo Bakok, curigo Pridi, curigo ore-ore dio terhadap ore rumoh kito ni masih banyok. Pegeroke hok ayoh long duk begerok, dio tu duk begerok, semuo duduk dale mato sie belako. Ha, tu. Dio mulai tak harap sapo-sapo jadi PM pun samo. PM pun samo. Pridi sendiri pun mato dio tengok kepado Taning ke maso tu denga penuh denga curigo. Ha, tu. Setelah mano Pere Dunio kali yang keduo tamak, Mahmud Mahjidin sakning tu, nah, pakak gi buak, ore panggil kelo lah, denga British di India. Jadi, wak jamue. ฉลอง. ฉลอง. เฉลิมฉลอง. Ha, เฉลิมฉลอง. Perayae lah. Perayae di India. Semuo tu pakak gi belako. Buak perayae apo tu? Wak perayae kerano British sakni tu bene pere. Ha, tu. Bo bene pere, jepuk Pridi mari. Jepuk Mahmud Mahjidin mari, jepuk semuo fok-fok pegeroke hok duduk di kawase ning ni, hok duk menete, sekali nga British tu, buaklah perjumpae di India, di Delhi. Ha, tu. Buak dale jamue, dale bilik semuo tu. Apo, Mahmud Mahjidin ambik gelah dah. Nok minum air tu, belago gelah denga British, nga ore British. Belago peng gelah, ore British tu kato, "Long live the King of Patani." Ha, tu. Long live the King of Patani. Long live the King of Patani. Kepado Tengku Mahmud. Kepado Mahmud Mahjidin. Depe ore rama. Depe ore rama, dale bilik tu ado jugo Pridi Phanomyong. Ha, sebab yo jamue besar. Ha, jamue besar. Long live the king ni kalu balik bahaso kito gak, panjangkan umur raja. Ha. Panjangkan umur Raja Patani. Ha, gitulah. Ha, tu. Pah Pridi raso guano tu? Ha, tu. Pridi selalu doh tengok demo ning ado gapo cerak-cerak. Ado apo cerak. Ore Taning. Taning, ore Taning ni. Mahmud Mahjidin ni ado gapo cerak-cerak ni. Ado ni. Bendo duk soseh-soseh denga British denga gapo ni ado ni. Wak wi Pridi sakning tu ko lebih curigo kepado Mahmud Mahjidin. Ha, tu. Bo setelah mano dio lebih curigo, Mahmud Mahjidin kelik mari, semuo pakak kelik mari, Pridi pun hata โทรเลข gi kepado Chem Phromyong, จุฬาราชมนตรี ore pertamo hok kito duk royak, hok jadi Sunni minggu dulu hok kito duk royak. Chem, ore hok gi likung Koto Rajo tu. Suruh rajo suruh. Ha, suruh rajo suruh tu. Royak kepado Chem Phromyong, Chem Phromyong semaso tu duduk jadi จุฬา. Nah, Pridi kato mung gi tengok di tigo wilayah nu. Nah, mung gi tengok demo nung duk jadi gapo, demo nung duk wak gapo. Royak cerito gining, gining, gining. Chem selalu doh naik kereto api, turung mari sapa di Khokpho, turung mari bejale di rumoh kito, carikan tokoh-tokoh ulamo. Ha. Oh, dio pakak molek deh. Ha. Chem denga Pridi. Chem nga Pridi ni saing baik. Pah Chem ni takdok kuaso apo denga Pridi, maso gapo nga Taning? Chem ning dio asal ore Taning. Asal ni semaso taware pere dulu gapo semuo, dio anok tok nenek ore Taning. Dio tahu sejaroh dio, kato dio ni ore Taning. Tapi setelah mano dio duduk di Bakok jadi ore Sie, jadi gapo semuo tu, nah, dio ni mulai jadi saye ke Sie doh lah. Jadi Thai doh lah dio tu. Bo jadi Thai tu, Dio tu jadi ore apo ore panggil, ore jadi ore Sie lah. Isle tapi Thai Muslim, Thai Muslim lah. Jadi Thai Muslim lah. Ha, tu. Mako di situlah dio mari jale cari ulamo-ulamo umoh kito, kupo-kupokan ulamo. Tujue. Nah. Ha, tu tujuenyo tak moh wi ulamo-ulamo ni gi kepado Melaya. Sebab gapo? Mahmud Muhyiddin pun nok kupo ulamo-ulamo Taning gi di Kelate supayo gapo? Supayo nok ambik ulamo-ulamo, cari ore sokonge-sokonge nok isytihar. Melaya. Ha, nok wi duduk ngan Melaya. Nok ambik Taning gi duduk ngan Melaya. Ha, tu. Jadi Chem sakni tu pitah. Pitah deh. Chem tu pitah dulu, pitah dulu ambik turung mari hipung-hipung ulamo, royak kepado hata surak, hata โทรเลข semaso tu, hata โทรเลข gi kepado Pridi Phanomyong, mitok kereto api Sute Gobok mari. Ha, tu. Kereto api. Hata suruh Pridi duk Bakok nu, hata kereto api Sute Gobok mari di Khok Pho. Ha, tu. Ha, tu? Pridi Phanomyong ni tak tanyo kato mung nok wak apo kereto api sapa Segobok mena, mung nok kelik-kelik sore jadilah. Tak dok tanyo, tak dok gapo dok. Yo, kepercayae penuh. Kepercayae penuh. Pehe doh kato Chem nok gapo-gapo, hata kereto api selalu, tak dok tanyo dok mari, sapa di Khok Pho, Chem Phromyong, ambik ulamo-ulamo umoh kito, muak kereto api Sute Gobok, bok naik ke Bakok. Sapo tek gi ulamo pado saat tu? Ha, banyok ulamo. Ayoh Selong gi dok? Ayoh Long hata wakil. Tak dok, dio tak dok gi sendiri. Oh, jadi ulamo palo-palo terah-terah pado maso tu, maso tu, keno wak naik gi Bakok belako. Gi Bakok belako. Bok naik gi wak apo? Gi wak apo Bakok? Gi bejale. Hai? Gi bejale? Ha, gi bejale. Mudoh-mudoh kato. Koh tu yo payoh tek Bakok tu deh. Oh, gi Bakok ni ado pedoh lah. Mudoh-mudoh kato, dio Chem ni ambik babo-babo rumoh kito ni, ambik ulamo-ulamo rumoh kito ni, bok naik gi mengadak kepado rajo-rajo Bakok. Mahmud Muhyiddin nok ambik ulamo-ulamo, sokonge-sokonge, pemimpin-pemimpin masyarakat ni, bok gi kepado Malaysia supayo nok isytihar Melaya sakni tu, isytihar Taning tu masuk duduk denge Melaya. Atau tubik pado Sie doh lah. Ha, nok tubik, nok gi duduk denge Melaya. British Malaya, ha, British Malaya, nok gi duduk bawoh Melaya. Tu? Jadi Chem pitah. Pitah dulu. Ambik, yo ambik puak ulamo dulu. Ambik puak ulamo-ulamo dulu, bok naik gi Bakok, gi tido di koto tu, gi tido di rumoh ning, gi tido rumoh tu, istano-istano hok maso rajo dulu, hok demo rapah-rapah tu, ambik babo-babo rumoh kito ni, bok gi letok dak sano, gi peradak rajo, gi bejale tengok สวนสัตว์เขาดิน. Jamu, jamu make sedak deh. Oh. Akhirnyo Mahmud Muhyiddin tunggu di Kelate semaso tu tu. Nah, tak dok sokonge-sokonge daripado rakyat, wak wi Mahmud Muhyiddin gagal dale hal nok ambik Taning masuk duk denge Melaya. Melaya. Ha. Lalu tulah Mahmud Muhyiddin sendiri pun wak soal kepado British nu lagu mano ni? Mung janji lagu mano ni? Nah. Ha ni, janji lagu mano, wak perjanjie nok tulung Taning masuk duk dale nge Melaya ni? Yo, soal gi kepado British. Oh, soal gi pado British. British pun kato perjanjie-perjanjie hok buak tu dibuakkan oleh นายพล hok duk mari duk sini yo, buke wak dale นามรัฐบาลอังกฤษ dok, buke wak dale apo? Oh, itu perjanjie denge gubernur, gubernur hok duk sini sajo. British tanoh Melaya, buke denge kerajae pusat di London. Kerajae pusat di London. Akhirnyo, wak wi Taning gagal nok bowok Taning masuk duk nge Melaya, gagal sapa ke hari ni, keno jadi anok Sie. Hari ni. Ha, tak leh jadi anok Melaya, keno jadi anok Sie. Sapa ke hari ni. Yo, sikit deh. Ketiko tu, ketiko Pere Dunio tamak deh, sebelum Chem pun nok turun mari lepah pado yo denga pado apo ni, Long Live the King of Patani di India. Jadi Tengku Mahmud pun kontak kelik mari do Taning. Ha deh, kelik kontak mari do Taning, royak kepado Haji Sulong dan beberapo ore tok guru hok dekat-dekat Haji Sulong tu. Kato Taning kito ni nok merdeko doh. British nok wi merdeko doh. Lepah tu suruh wak siape sepade ni banyok mano dan jugo suruh jahit dero bele-bele. Mako terdapat kato rama kapong-kapong kok lale nu jahit dero doh. Dan jugo Haji Sulong sendiri, dio naik gajoh pesak sepade. Pesak sepade gi sapa kok dale nu deh. Mako banyok cerito-cerito yo tido di Betong, tido di kapong ore, tido di Peta, tido di Balok, Haji Sulong. Pado maso tu jugo kalu kito tengok deh, belum pado tu sikik ni, tu British ketiko yo bene pere denge Jepun. Yo. British ni hata angkate dio, angkate udaro, duo grup. Satu gi turun di pade kapa besa di Hulu Perak, dan segrup lagi gi turun di pade kapa besa di Kapore. Ha, di Kapore tu, di Ponok Kapore. Zame gitu. Paso lagi di Hulu Perak lek sano Betong. Ha, yo hata ore British dio. Jadi, puok-puok Taning ni, puok-puok grup Tengku Mahmud ni rama duk di Hulu Perak lek sano Betong. Ha, jadi tu puok ning lah bantu Haji Sulong untuk pesak sepade. Jadi cerito dio banyoklah kawase-kawase, loka-loka kok tu. Ha, deh. Habih tu Haji Sulong pun wak keputuse takdok gi Bakok deh. Hata woke sajo. Nah, dale buku hok sie sendiri kato deh, hok buku hok Cem sendiri kato. เพื่อเป็นการบีบบังคับให้อังกฤษทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ตวนกูมะฮิยิดดิน ซึ่งขณะนั้นกลับมาพำนักอยู่ที่ปัตตานี มีแผนการจะเชิญโต๊ะครูผู้นำศาสนาคนสำคัญๆ จากสี่จังหวัดนั้นเดินทางไปกลันตัน Tu. เพื่อทวง kepado kerajaan, nah, เพื่อไปสนับสนุนการทวงสัญญาของตวนกู Dio kato. Nok ambik babo-babo sakning, pemimpin-pemimpin babo-babo sakning tu untuk gi tuntut kepado British. Ni, ini adolah sokonge-sokonge rakyat, pimpine-pimpine rakyat semuo ni nok wi Taning masuk duduk denge Melaya. Akhirnyo pemimpin-pemimpin maso tu pakak naik gi jale Bakok. Sapa ke hari ning. Nah, sapa ke hari ning. Pehe deh. Taning tu duk nge Bakok. Jadi puok tok guru pado maso tu, yo tahu dok kato yo diperalatke? Buleh jadi, oleh kerano dio baru lepah รัฐนิยมไทย 3 tahun. Nah, รัฐนิยมไทย tu ambik jok 82 sapa ke 87, duk perik lagi ke Sie sakning tu. Tu Sie ambik kain serbe wak sepok. Nah. Tu Sie raso nok rogo sapo dio rogo, raso nok bunuh sapo dio bunuh. Nah, raso nok igak sapo dio igak, duk perik ke Sie. Takuk ke Sie semaso tu. Sehinggo tok berani nok kato apo. Kato apo. Lepah tu bo Cem wak gi peridi wak gi raso po lenge lah sikik sebab lenge lah sikik capo tu. Ha, tu. Jadi sebenar hasrat sebenar ore duk wak gi yo belake tu tok tahu ke? Wak tok tahu. Buleh jadi, nok oyak tok leh, wallahu a'lam. Tapi buleh jadi kito tok tahu, tok leh jadi kerano Mahmud Mahyidin sendiri pun kelik mari duk rumoh ni doh. Yo kalu tok guru tok tahu ni, jadi tok guru lagu mano? Buleh jadi wak tok tahu. Ha, buleh jadi wak tok tahu. Nah, nge kerano semaso tu maupun Mahmud Mahyidin, maupun Ayoh Long, maupun gapo semuo tu, hok kito royak dulu sejaroh Ayoh Long gi bersorak di Malaysia, di apo, di Kedoh semaso tu, serupo biaso royak sakning di Kedoh. Di Kedoh sakning tu, ore hok perasai, ore hok ceramoh, ore hok memberikan semangat kepado ore-ore hok mari sorak tu, nok ambik Taning masuk duk denge Melaya tu, Ayoh Long sendiri tu. 12 ore hok gi sakning tu, gi di Kedoh. Gi di Kedoh tu, ado salah satu sore hok jadi mato gelak tu. Lepah tu ore hok ceramoh sapo dio? Ore dale majlis sendiri. Ore dale majlis sendiri. Hok duk sekali nge Haji Sulong. Duk sekali nge Ayoh Long sendiri. Adolah ore hok, adolah ore hok jadi mato gelak kerjo wi kok Sie. Ha, tapi dio takdok masuk dale bilik sorak tu. Hok semaso sorak Kedoh. Tapi dio gi jugo. Tapi dio gi jugo. Oh, jadi data maklumat dio ado lah, tahu gi jugo, gi jugo gitu. Ha, tu. Lepah tu ore hok perasai semaso tu, Onn Jaafar. Apo? Datuk Onn Jaafar. Ha, Datuk Onn Jaafar. Datuk Onn Jaafar ni, Pok Najib. Pok Hussein Onn. Hussein Onn. Ha, tu. Dio sendiri ore hok itu tu. Nah, ore hok apo, memberikan semangat. Nah, akhir ceramoh dio dale kitab hok Sie royak, dale surat hok Sie royak, akhir ceramoh dio ni, dio royak, bangkit Melayu, bangkit Melayu, bangkit Melayu. Semaso tu. Nah, tu. Semaso tu puok-puok hok gi sorak nge dio pun lebih, apo ore panggil, ikut bersemangat lah. Dale hal nok apo, nok bangkitkan Melayu semaso tu. Dan nok ambik Taning masuk duk denge Melaya semaso tu. Yo kerano satu laginyo, yo sebab yo tahun 1937 tu, yo ado Perhimpunan Kesatuan Melayu Muda. Yo. Ha, Kesatuan Melayu Muda, KMM namo rekah dio. Diketuai oleh Ibrahim Yaakob dan jugo Ishak Haji Muhammad. di Malaysia. Dan demo ning ni biaso menyelusup denge senyap-senyap mari Taning. Lepah tu yo ado plan dio nok buko cawange KMM di Taning. Yo. Tapi tok jayo nok buko. Tetapi ramainyo pemudo-pemudo Taning deh, semak masuk jadi KMM, Kesatue Melayu Mudo, bersamo denge ore Melayu di Nusantaro. Tujuenyo nok bangkit semangat dan kesedare Melayu untuk lepah daripado penjajahe British dan jugo penjajahe Sie. Yo. Ha, tu. Jadi, semaso tu, bo Peridi datang mari, bawok gi tu, wak wi gapo? Wak wi Mahmud Mahjidin gagal. Nah, gagal tu, nok wak Taning masuk duk nge Melaya tu, sapa ke hari ning tu gagal. Ha, tu. Habih kato kalu kito tengok, kalu kito tahu sejaroh, nah, apo sajo hok berlaku dale sejaroh, yo ore panggil bahaso Sie kato กงล้อประวัติศาสตร์. กงล้อประวัติศาสตร์ ni maknonyo sejaroh dio musing. Dio musing. Dio jadi bendo tu lo. Jadi bendo tu lo. Do, metod nenek kenapo zame lo ni pun keno tu, Sie wak lagu mano lo ni pun dio wak lagu tu lah. Ha, tu. Dio panggil กงล้อประวัติศาสตร์. Jadi wak tecak deh. Yo wak tecak. Jadi kito tok lepah lagi duk lagu ni sokmo. Lagu tu sokmo, habih tu kito keno mengkajikan sejaroh. Ha, buke kito baco sajo dok, kito keno mengkajikan sejaroh. Keno mikir. Keno ambik kesilape-kesilape kito dari apo, kesilape-kesilape daripado sejaroh. Supayo gapo? Supayo ore panggil ore tuo kato, sejaroh tak ulang kembali. Ha, tu. Sejaroh tak ulang kembali. Ha, tu. Lepah tu, Peridi jadi nayok, tak dok apo doh lah, habih doh lah masalah-masalah tu. Nah, masalah-masalah ore panggil apo? Hok dok jadi ancame jadi Peridi buleh uka lah. Maknonyo masalah puok Taning maso tu nok duk nge Melaya pun dio buleh uka. Nah, tu dio masuk buleh uka. Nah, semaso ule gi sikit semaso กรุง อภัยวงศ์ sak ning tu. Nah, semaso กรุง อภัยวงศ์ ทวี บุญญาเกียรติ puok ning ni. Nah, Taning duk jadi gelegok sak ning tu, กรุง อภัยวงศ์ ni semaso จอมพล ป. จอมพล ป. yuk habih syariah. Oh. Nah, กรรม majlih, datuk, batal habih. Qadi syar'i. Dulu yo ado deh. Ha, yo dulu yo ado. Zame belum ado tu lagi, Ayoh Long gi buat. Nah. Ado apo tadi? Ado qadi syar'i. Qadi syar'i. Ado mahkamah syariah. Mahkamah syariah. Ha, tu ado majlih, กรรม majlih. Majlih agamo Isle. Majlih agamo Isle. Ha, tu. Tapi jadi bo, bo กรุง naik? Bo กรุง, bo จอมพล ป. naik tu bueh habih. Bueh habih. Ha, bueh habih. Jadi tak ado sekaro hak sakuk nge hak ehwal agamo Isle. Agamo tak ado. Ha, tu bo กรุง naik tu, bo กรุง naik tu belah กรุง bangun semula. Tapi bangun semula pun, bangun pese Sie doh lah. Pese mano? Ha, tu. ศาล syariah. Nah, mahkamah syariah. Mahkamah syariah sak ning tu, nah, gi duduk bawoh ศาลยุติธรรม. Gi duduk denge ศาลยุติธรรม. Jadi kato ambik mahkamah syariah Isle ni, gi duduk bawoh mahkamah sipil. Mahkamah sipil. Ha, gi duduk bawoh ศาลยุติธรรม, lepah tu wi kajo ore แต่งตั้ง. Ore lantik. Ore lantik. Jadi kodi ore. Kodi Datuk ยุติธรรม lo ni lah. Apo? Hok la ni ore panggil gapo? Datuk ยุติธรรม. Nah. Datuk Kodi. Ha, Datuk Tok Kodi, Tok Kodi tu. Baloh denge Ayoh Long. Ayoh Long tak setuju sebab gapo? Ha ning ha ore Isle tak moh wi kajo mari latik, ore kafir mari latik tak leh. Keno wi ore Isle latik. Ya, sebab ni dio sakuk nge hukum fiqh, hukum syar'i. Jadi sistem keadile hak ehwal rumoh tanggo gapo ore Melayu ni dio keno mengikut hak agamo. Jadi nok ambik sistem mahkamah sipil, mahkamah toruk ni, mari duk atah pado mahkamah Isle dio tak leh. Jadi, hak nikoh kawin, hak ni pasoh gapo, keno mengikut Isle. Isle suku. Tak moh wi duk di, tak moh wi, satunyo tak moh wi duk di, apo, ศาลยุติธรรม, duk ศาลยุติธรรม, lepah tu tak moh wi Sie ore wak pelatike. Ha, baloh jugok nge กรุง tu situ tu. Lepah tu Sie jong tak jong guano? Sie tak jong, Sie alase Sie kato, tekoh yuk tu, bu kes-kes naik ke mahkamah tu sikit. Kes-kes hok naik ke kodi syar'i tu sikit. Buke kodi syar'i tekoh tu. Yo tengok di ศาลยุติธรรม. Oh, yo tengok di se dio lah, di se dio. Ha, tu dio kan, dio tengok buku-buku naik kepado mahkamah dio tu sikit. Ha, tu. Yo sikit yo ore tak naik dulu lagi doh. Ha, kalu kito ingat, yo beberapo surat rayue tulih banyok doh kato apabilo ore Melayu ni, ore Melayu kito di Petani ni wak surat rayue ataupun gi mengadu kepado pihok polih. Ha, sedangke nok ambik hal dan kes tu naik ke mahkamah. Tapi Tibo-tibo kito sendiri ore hok rayu, hok gi dakwo, hok gi lapo di poleh tu, keno tindoke kelik. Habih tu ore Melayu koh tu perik nah. Kalu cik buleh, kalu ado masalah gapo tu, tak gi mulo doh. Cari kerajae Siye sebab koh teruk. Pah bagi yo nyo, yo kato, semaso รัฐบาลควงอภัยวงศ์ ni, kerajae Kuang ni, dio kato, tengok kes ni sikik. Kalu keno gi wak mahkamah suku, pakai moda banyok. Dio kato, alase dio nyo keno pakai moda banyok. Tapi sebenar semaso tu ni, ore Naro, apabilo ado masalah gapo semuo ni, yo gi naik mahkamah mano? Yo gi naik kepado Kelate. Ore Jala, yo gi naik kepado Kedoh. Naik ke negeri jire sano. Negeri jire sano nu, bo ado masalah hak gapo semuo tu. Tapi bo mari di, apo ore panggil di Taning ni, yo tak ado negaro sepade, yo tak ado sepade. Bo yo tak ado sepade tu, jadi hok tu lah Ayoh Long nok wi ado suku. Tu tapi Siye tak jong sebab gapo? Sebab Siye kato งบประมาณ tak ado. Duit tak ado. Duit tak ado. Tu jadi masalah denge Ayoh Long tu. Nah, tu jadi lek pakok sakning tu, bo setelah mano Pridi naik. Nah, tu. Pridi naik. Pridi sakning tu yo gi wak พรรคคณะ apo? พรรคก้าวหน้า. พรรคก้าวหน้า. Tu. Bo Pridi gi wak พรรคก้าวหน้า, mulai ado masalah denge ควงอภัยวงศ์. Tadi ควงอภัยวงศ์ ore Pridi. ควงอภัยวงศ์ ore Pridi. Pridi kok wi dio naik. Ore wi dio naik. Bo tu, Pridi gi wak parti lain tu. Pridi gi wak parti ก้าวหน้า. Keno buleh gi wak parti ก้าวหน้า? Dio situ mula ado พรรคการเมือง doh. Mula buleh, ore panggil mula buleh จดทะเบียนพรรคการเมือง. Setelah mano Pridi yo gi wak พรรคก้าวหน้า, ควงอภัยวงศ์ gi wak พรรคสหชีพ. Bo piye milih piye gapo semuo ni bene พรรคก้าวหน้า. Hok tu jadi mulai ควงอภัยวงศ์ denge Pridi ado masalah. Tu. Semaso tu puok เสรีไทย pun mulai gi buat พรรคประชาธิปัตย์ pado tahun 2489. Ha, tu parti mulo-mulo hok gi buat. Hok tu. Ore hok gi buat พรรคประชาธิปัตย์ ni, puok ni, puok ควงอภัยวงศ์, puok royalis ni. Nah. Tu. Pah tu bo gi buat ni, คึกฤทธิ์ ปราโมทย์ royak lalu doh kato yo ni ore royalis. ควง tu. Apo คึกฤทธิ์ ปราโมทย์. คึกฤทธิ์. คึกฤทธิ์ ปราโมทย์ ni royak kato dio ni ore royalis. Pah dio ni hok ore mulo-mulo wak ประชาธิปัตย์ tu lah. ประชาธิปัตย์. Dio ni menete, ore apo panggil menete puok-puok คณะราษฎร. Nah, kerano puok คณะราษฎร ni buat wi jadi dio tu apo ore panggil, menzalimi yo lah. Nah. Yo keno dok kalu sayo kato, Parti ประชาธิปัตย์ ni adalah parti yang ado prinsip untuk pro royalis. Yo. Sapa hari ni? Dio ore sapa ke hari ni, dio ni adalah ore hok royalis. Pro royalis. Baju kuning lah. Daging daroh royalis. ประชาธิปัตย์ ni adalah parti hok jadi daging daroh. Daging daroh. Daging daroh, bukelah พรรค hok apo ore panggil tepek-tepek, buke anok tepek doh, anok tane. Tu. Kerano gapo? Kerano dio buat, คึกฤทธิ์ ปราโมทย์ buat พรรคประชาธิปัตย์ ni, tujue dio tu nok wi jadi nok belawe denge พรรคก้าวหน้า hok tu doh. Hok Pridi tu. Hok Pridi doh. La ni puok พรรคก้าวหน้า doh la ni. พรรคก้าวหน้า ke พรรคก้าวไกล la ni. พรรค apo? พรรคก้าวไกล. พรรคก้าวไกล คณะก้าวหน้า. Belawe denge gapo? Belawe denge พลังประชารัฐ denge ประชาธิปัตย์. Tu. Habih kato cerito tu lah. Cerito dulu pun lagu tu lah, la ni pun lagu tu lah. Tu. Kalu tak pehe ketiko tu, pehe lah la ni. Nah, habih sayo kato, nok tahu politik Siye ni, nok tahu politik Bakok ni, tok payoh gi tengok sejaroh. Ambik jok perubahe 2475. Nah, sapa ke hari ni tu, cerito tu lah. Pah namo-namo pun tu lah tu yo. Nah, tu demo kito yo lain sikik. Nah, sayo dok ingin gak nok tok apo, kelung so, สมาคม so, สมาคม semangat. Apo? Ado doh dulu. Ado doh dulu. Nok tok namo bek tu dulu. Jadi sepo dulu kito pun. Kerano dulu dio ado KMM, deh. KMM tu, apabilo tok jayo nok buko cawange di Taning, mako lepah pado tu ni, yo ketiko tu, Tengku Abdul Jalal dok jadi Soso Naro, yo ore Telube, anok rajo Telube tu deh. Dio buat satu persatue. Namonyo Persatuan Fajariah. Persatuan Fajariah nyo pusat yo dok di Telube. Deh, mako pah tu ado penasihat dio tu Tuan Haji Yusof, deh, denge Wan Osman Wan Ahmad. Lepah pado tu pulok Tuan Guru Haji Sulong ambik gi pege. Pah tu gi uboh namo. Belum pado tu ni, fok di Telube tu dio wak doh. Namo Persatuan Fajariah. Dan jugok persatuan ni deh, royak lah sikit deh. Persatuan Fajariah ni dio kumpul ambik ore-ore mudo Taning dan jugok ore mudo dio ni ado bini doh, dok lagi. Dio ambik wak gi mano, Mak? Dio ambik wak gi di India. Ha, tu. Untuk gi belajar. Tetapi dio gi melalui wilayah Andaman. Dio gi 2 tahun. Pado demo ning ni gi denge caro sulit, sapa nge keluargo gapo pun, kalu ado bini doh ataupun ado mok rumoh ni, demo ni tak tahu belako, demo ni hile. Hile terus. Ha, gi, biaso gi di Krabi, pun ado jugok kato naik di Phuket. Lepah tu, bawok gi di Calcutta, di India. 2 tahun demo ni gi belajar. Lepah tu baru kelik mari ni, ore terkejut lah, ramai ke mati doh. Lepah tu ado jugok hok hubung lamo-lamo bini kolek sano. Sebab hok demo ni ni adalah dale kijo, hok dale persatuan ni. Ha, ni cerito ni yo kito keno redoh lagi lah. Tu, sebab ore Taning pun mudoh-mudoh kato banding kato supo denge เสรีไทย, dio pun keno underground. Demo ni pun keno gi denge caro underground. Habih itulah kito tengok deh, ramai ore kawase Telube, kawase Telube, kawase Pek Bung, kawase Jingo. Sekitar lah 30 ore. Demo ning ni dibawok gi ke Krabi, Phang Nga, Phuket. Lepah tu demo ni hile namo. Hile apo ni, dulu yo tak ado Facebook, tak ado talipong. Hile komunikasi. Ha, paling renoh 2 tahun. Ha, pado demo ni. Lepah tu baru itu semula. Demo ni ni, yo ado kijo dio. Ha, kijo dio untuk jadi apo ni, propaganda, dan jugok nanti kumpul maklumat. Jadi meme supo jadi CIA Taning. Ha, dio CIA Taning. Tu ado ore rumoh sayo, rumoh sore tu. Cerito dio ni ore panggil Tok Hindi. Ha, dio gi mengaji India semaso tu doh. Berkali duk dale grup-grup tu doh. Sayo jupo lo ni, ni belah-belah ore doh. Deh. Ha, ore kok Pek Bung, kok Bajera tu banyok. Kalu banyok ke, lepah tu ore Kota Bharu, ore Kota Bharu, Kota Bharu Naro. Tok Hindi, Tok Hindi. Ha, buleh jadi anak cucu Tok Hindi. Ha, demo ni ni yo panggil CIA Taning. Dio ore duk pro. Duk wak tu iaitu Tengku Jala. Tu dah. Ha, tu. Lepah tu, samo-samo. Nah, bo Peridi dio nak, bo Peridi sak ning tu. Nah. Dio mula apo, Peridi bo pilih, apo Peridi buleh jadi นายก. Nah, Peridi buleh jadi นายก tepak 8 มิถุนา tahun 2488. Ha, setelah parti dio mene tu lah, pilihan rayo tu. Dio buleh jadi นายก dio tu, sehari. Tanggal 9 ado peristiwo yang paling besar dale negeri Siye yang bersejarah, iaitu rajo yang kelape mati. Yo, pilihan rayo tadi, yo mene puok pihok parti ก้าวหน้า. Ha, parti ก้าวหน้า. Hok Peridi. Hok Peridi. Parti tok tahu doh atau parti ni, yo huo ก้าวหน้า sungguh deh. Yo tokse wi negeri Siye ni duk peseng monarki bek tak ado duk buah une-une. Hok ni melahir kesedihan benar lah. Ya. Jadi sedih puok pro royalis ni. Puok pro royalis ni. Tapi yo jadi apo lagi tadi? Bo Peridi naik jadi sehari yo. Lepah tu berlaku berlaku pembunuhan rajo yang kelape. Ha, tu lahir pembunuhan terhadap rajo. Ado ore gi bedil rajo lape. Nok royak kato ore bedil tak cerak jugok tu. Yo kerano ore panggil duk masih. Inilah, mudah kato rajo lape keno bedil. Keno bedil. Ha, keno bedil. Ha, tu. Keno bedil. Rajo kelape keno bedil. Rajo kelape ni sapo dio? Rajo kelape ni Ananda Mahidol. Kalu bagi mudah-mudah, Ananda Mahidol ni yo kakok daripado Bhumibol. Jadi pok sedaro lah Vajiralongkorn hari ni. Tu kenal lah kato yo sapo lah. Deh. Ha, dio ni pok sedaro. Pok sedaro rajo hok lo ni. Jadi dio keno bedil. Jadi dio keno bedil. Dio ni, kito royak dululah, dio ni rajo budok. Ha, dio jadi rajo semaso, watak dio lagu mano? Bo semaso dio jadi rajo budok, nah, Peridi jadi apo, ผู้สำเร็จราชการ. Pemangku rajo. Ha, pemangku rajo. Ore hok wak gapo semuo, uruse rajo gapo semuo ni Peridi. Peridi. Nah, mako dio nge Pridi ni rapak. Pah dio ni duk di luar negeri jok budok. Nah, supo kito tahu ayoh dio tu pemikire jiwo. Beranok budak Dek Nudoh. Ha, tu. Ha, tu beranok negeri lain-lain belako tu. Ha, hok ni beranok Switzerland, hok ni beranok di Jerman, hok ni beranok di lain-lain. Ha, lah, tigo beradik. Nah, rajo apo? Rajo yang kelape tu. Nah. Jadi bo dio jadi rajo, dio duduk nge Pridi ni sehinggo dio mula jerak denge pemikire-pemikire Pridi. Menyebabkan banyok-banyok ore dale puok-puok royalis tu jadi tak suko dio. Curigo lah, jadi curigo. Oh, sebab Rajo Lape ni seideologi denge Pridi. Puok royalis lain tu tak suko ke dio lah. Jadi tak suko lah, tak suko nge tingkoh laku Pridi, tak suko gapo tu banyok ore-ore hok. Mungkin tak suko nge Rajo Lape tu. Buke tak suko Rajo Lape, tapi tak suko nge Pridi lah. Kerano Pridi duduk apo, seolah-olah Pridi duk basuh, duk apo, duk pong, duk gapo gitulah. Nah, tu menyebabkan jadi ore tak suko. Yo. Nah, ke dio. Akhirnyo dio ni jok dibudok, dio duk denge Pridi, duk apo, semuo hal ideologi politik gapo semuo ni, dio suko diskusi denge Pridi. Pah Pridi pun ado hubunge rapak denge istano lah semaso tu, kerano dio jadi, ore panggil jadi pemangku rajo. Dio ni jadi hubunge rapak lah. Yo. Tu. Bo setelah mano dio jadi nayok deh. Bo Pridi jadi apo, Perdana Menteri. Berlakulah peristiwa keno bede mati. Nah, keno bede tak tahulah kato sapo-sapo bede. Ado cerito dok? Ado cerito. Kito tak tahu kato sapo bede. Dio cerito keno bede. Cerito dio ni dio pukul 8 pagi. Nah, pukul 8 pagi, semaso dio belum pado dio nok tido tu. Nah, bunyi bede. Nah, ore pakak masuk gi tengok. Dale bilik tido. Bilik tido. Ore pakak masuk gi tengok tu, dio sudah mati doh. Dio keno bede dale bilik tido dio. Dale bilik tido dio. Oh, gitu. Ore rapak benar itu deh. Lepah tu, apo, sekali apo, ore hok duk denge dio tu, ore hok duk jago dio tu, ore-ore Pridi sajolah. Oh, jadi gak dio, ong kerak. Ong kerak dio tu ore-ore hok duk denge Pridi belako lah. Tu bo setelah mano apo, dio apo, berlaku bah tu, ore-ore masuk tu dio sudah mati doh. Nah, tak dok kato sakit dulu gapo dok, pakak selalu doh mati. Kerano gapo? Kerano keno bede di kepalo. Nah, keno bede di kepalo waktu pukul 8 pagi. Pukul 8 pagi. Nah. Jadi bo jadi lagu tu, tu jadi geger lah. Oh, yo. Yo, dan yo buke ha negeri Siye sajo ni. Ha dunio, rajo ni keno bede ni. Pas bilik tido ni, yo buke bendo biaso lah. Buke bendo biaso lah. Lepah tu lagu mano? Ha, tu. Bo dio berlaku tu. Jadi ore mari tu, ore mari lewat doh. Nah, kade-kade tu bo ore lain mari, bo hemo mari, gapo mari tu, mayak-mayak gapo semuo tu disipe doh, di apo, diletok semula di gapo semuo doh. Cepat deh. Jadi keno letok ore สอบสวน lah. Nah, keno letok ore สอบสวน tu, lepah tu keno letok ore hok jadi, apo, ore panggil pemangku sakning tu. Nah, ผู้สำเร็จราชการแทน gapo semuo tu, ore hok nok menguruh gapo semuo tu, yo rajo ni, bilo rajo tak dok, yo keno letok selalu tu. Lepah tu kak? Tu. Jadi, bo yo mati tu, letoklah rajo yang kesemile. Adik dio tu. Adik dio tu. Ha, adik dio tu. Setelah mano letok adik dio tu, mako adik dio pun gi duk di Switzerland semula. Ko tu umur berapo? Umur berapo belah? 17. 17. 18 tu deh. Dio semaso dio jadi rajo tu, rajo yang kelape, dio jadi rajo tu, dio umur 8 tahun, 9 tahun. Budok nah. Budok nah. Lepah tu bo yo mati, ko yo mati tu. Ko yo mati tu dio umur 18. 18. Nah. Jadi bo mati tu, puok-puok royalis, puok-puok gapo semuo, guno, ore panggil guno จังหวะ, guno peluwe ning lah dale hal bangkitkan puok-puok rajo semula. Bangkit puok royalis semula, bangkit semangat. Kerano gapo? Kerano rakyat Siye semaso tu duduk dale keadae nyanyo ke rajo. Kerano gapo? Rajo budok. Budok, ore mudo lagi, budok lagi keno bede tu. Tu jadi tekoh tu ore Siye semuo ni duk dale keadae เศร้าโศกเสียใจ. Apo panggil duduk dale keadae sedih, dukocito. Duk dale keadae dukocito. Setelah mano dio duduk dale keadae dukocito, di situlah puok-puok sakning tu, puok-puok คึกฤทธิ์ปราโมทย์, puok-puok ning sakning tu, guno peluwe ning lah dale hal gode Pridi. Oh, ambik peluwe ni, make gu lawe. Make gu lawe dio selalu dio buat caro dio. Ha, tu. Mako royak, bok tubik surat khoba, royak kato Pridi ni lah ore hok bunuh rajo. Ha, tu. Pah tu ado upoh ore gi masuk dale โรงหนัง, dale wik roye. Gi melahong dale wik roye, royak kato Pridi ฆ่าในหลวง. Pridi bunuh rajo. Bunuh rajo. Ha, tu jadi ore kato puok royalis ni upoh ore. Upoh ore. Untuk nok untuk gi bercemar Pridi. Tuduh Pridi kato Pridi lah ore yang bunuh rajo. Ore hok bunuh rajo. Tapi sebenarnyo sapa ke hari ni kito tak tahu yang sebenar. Tak tahu sebenar. Sapo yang bedi rajo. Ha, tu. Tapi รายงาน hok Pridi semaso tu, Pridi royak kato อุบัติเหตุ. Pridi kato อุบัติเหตุ. อุบัติเหตุ. Ha, Pridi kato อุบัติเหตุ. Kemalange. Kemalange. Ha, tu. Kalu denga ศ.ศิวรักษ์ kato tu, kemungkine อุบัติเหตุ. Nah, sebab gapo? Sebab dio ni berakhir suko main bede. ปืนลั่น. Ha, ปืนลั่น. Ha, buleh jadi. Buleh jadi. Ha, nah. Tapi ado dale cek kito ni deh. Yo banyok ore kecek kato suruh kito tanyo อาจารย์สมศักดิ์ เจียม. Tak leh tanyo. Pas sayo kato, sayo jawab doh lah. ผมไม่รู้จัก ให้ไปถามเอง ผมไม่ถาม. Pah tu ado lah banyok biaso tu lah. Sapo-sapo dale. Ha, pah tu ado hok tulih kato-kato lah, kato sapo bede ni. Ha, tu tah demo lah. Tah demo tu. Kito jange lah, kito yak tu jange komen pelik-pelik. Ha. Takut. Ha, kito tak tahu dah sapo bede dah. Tu. Ha, deh, denga molek sini. Kerano sayo duk คืออย่างนี้ คือเหตุการณ์การปลงพระชนม์ หรือเหตุการณ์การสวรรคตของรัชกาลที่ 8 เนี่ย ถึงบัดนี้เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เราแค่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นก็เกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเองเนาะ Pah tu, sayo nok paka woh ศ.ศิวรักษ์ lah. ศ.ศิวรักษ์ kato kito tak dok duk dale เหตุการณ์ตอนนั้น. Oh, surak. Dah kito pun. Kito tak dok duk. เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น Kito tak dok duk dale peristiwa tu. Tak tahu, wallahu alam sungguh. Wallahu alam, kito tak tahu lah. Nah, pah tu, bo mati tu ประชาธิปัตย์ ni selalu doh guno peluwe ni dale hal gode Pridi. Cuma. Ha, tu. Gode Pridi, gode Pridi. Nah, sebeloh lek Pridi gapo semuo pun. Nah, nok sop tak leh, nok itu tak leh, nok buat tak leh. Lalu tu lah Pridi buat keputuse kato dio ni apo, อุบัติเหตุ. อุบัติเหตุ. Ha, tu อุบัติเหตุ. Ha, lek Pridi kato. Ha, tu bo jadi gitu ประชาธิปัตย์ sakni tu. Gode, gode, gode sehinggo Pridi sendiri sakni nok jadi นายก tak leh. Sebab gapo? Sebab istano sendiri tu, rajo yang kesembilan sendiri tu, nah, denga mok dio gapo semuo, puok-puok royalis semuo tu kho kuat. Sehinggo Pridi nok dok tak leh. Kho kuat, kho kuat apo, gomo nga Pridi tu. Duk menete, menete, menete Pridi tu, duk tubik ข่าวลือ yo setak apo la ning. Kalu la ning deh, Facebook berah tubik hari ning, esok kalu bendo sebenar kito buleh uka. Leh, buleh แก้ไขข่าว lalu doh. Tapi semaso tu tu tak leh. Nok แก้ไข, nok แก้ไข tak leh. Nok แก้ไข, nok royak berito hok sebenar tu tak leh. Kerano gapo, nok buleh sapa sini jauh. Oh, zame tu yo lambat, komunikasi yo lambat. Cepat seperti hari ni. Ha, tu. Tak dok 4G, 1G, dok-dok. Ha, tu. Hok tu lah wak wi jadi apo? Soro terhadap Pridi tu kho kuat, kho kuat, kho kuat, sehinggo Pridi mula teraso kato dio ni nok duduk tak leh. Tak selamat. Tak selamat. Mako jawab ke mano? Tak dok itu lagi. Lalu tu lah dio la tubik, dio wi หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ naik jadi นายกรัฐมนตรี. Ore rapat dio. Gati dio. Gati dio. Kerano gapo? Jadi yo la ok. Dio la tubik wi หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ Dio keluar tubik daripado Perdana Menteri. Pah tu wi ore rapat dio. Wi ore rapat dio ni naik. Naik jadi rajo. Naik jadi rajo. Dio naik jadi Perdana Menteri. Nah, naik jadi Perdana Menteri. Supayo gapo? Supayo nok ลด, ore panggil nok kurekan tekene, tekene ataupun kedakwaan masyarakat, ore kato dio tu ore bedi rajo tu. Ore bedi rajo tu. Nok kato apo, Pridi ore bunuh tu. Sebab gapo? Lepah pado tu tu. Lepah pado tu tu, puok-puok hok duk jadi องครักษ์ tu keno igat habih pak ore. Hok jadi gak. Hok jadi gak, hok jago rajo tu, lape tu, ore Pridi tu, ore hok duk denga Pridi belako. Ha, keno igat habih, pah tu keno bunuh. Pah pado tu tu keno bunuh habih. Tapi kito cerito minggu depe lah. Hok keno bunuh, keno gapo tu. Nah, pah tu, bo Pridi nok duk tak leh. Bo Pridi nok duk tak leh, di situlah dio wi หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ naik jadi นายก. Naik jadi นายก. Bo yo wi หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ naik ning, puok-puok lek royalis sakning tu duk susung doh, duk pakak doh. Nok wak gapo? Nok guling Pridi, nok guling nok hambak Pridi doh. Nu, duk pakak doh, mula hipung tahang, mula hipung gapo semuo doh. Peridi khaba dok? Peridi khaba. De tahu. Peridi khaba, tapi peridi nok wak apo tok leh doh. Kerano gapo? Demo tu mula susung, mula menguasai habih doh. Tu. Bo mula menguasai habih, waktu mula menguasai habih, akhir suknyo หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ naik jadi nok kekai tok leh doh. Nok tak de, nok masalah tok leh doh. Puok royalis yo gi pakak ngan sapo? Yo gi pakak ngan gulawe hok peridi. Sapo dio? หลวง apo? ควงอภัยวงศ์. Hok tadi. Hok tadi. Hok baloh ngan peridi tadi tu. Gi pakak dengan ควงอภัยวงศ์, akhirnyo pakak-pakak sudoh tu, ambik puok tentero-tentero mari rapah. Rapah kuaso daripado รัฐประหาร รัฐประหาร. Oh. ทวง apo, หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์. Bo seteloh mano รัฐประหาร, yo gi ambik pio jadi นายก. Dio gi ambik จอมพล ป. พิบูลสงคราม mari jadi นายกรัฐมนตรี. Nanti. Tadi dio cenah จอมพล ป. tubik. Lepah tu, bo peridi ado tuduhe doh, หลวงธำรง naik doh. Naik doh. Dio duk atur semuo. Hajok puok askar tentero mari rapah kuaso. Rapah kuaso hok หลวงธำรง. Rapah sudoh, ambik จอมพล ป. mari jadi นายก semula. Jadi นายก semula. Oh, buleh wak royak semula. Hari hok gi rapah kuaso di rumoh puok royalis semuo ni, เสรีปราโมทย์, คึกฤทธิ์ปราโมทย์, puok ni, อภัยวงศ์ mari ni, คึกฤทธิ์ปราโมทย์ royak kato geno. คึกฤทธิ์ปราโมทย์ royak kato, aku takdok suko lamo doh. Hari ni ku raso ku nok suko derah. Sapo kato tu? คึกฤทธิ์ปราโมทย์. Tu hari ni ku raso ku nok suko derah. Kerano gapo? Kamu ambik jok 2475 mari, 2475 sapa ke berapo? 2490. Nah, 2475 sapa 2490. 15 tahun. 15 tahun ning yo kato aku suko takdok sepenuh-penuh. Hari ning ku nok suko wi penuh-penuh. Setelah mano dio buleh rapah kuaso dari หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์. Tu. Jadi ceritonyo, semaso จอมพล ป. jadi นายก, peridi gi pakak dengan puok royalis, peboh จอมพล ป. Nah, jadi bo mari peridi naik jadi นายก, puok royalis gi pakak dengan จอมพล ป., peboh peridi. Jadi tu ore hok ado kuaso sungguh duk main tu, puok royalis deh. Puok royalis. Ha, tu di sinilah minggu depe kito mula mari tengok kato bagaimano royalis susung supayo dio dapatkan kembalikan kuaso dio dan bagaimano dio buat dengan puok-puok hok duk apo, jaringe-jaringe peridi. Peridi pun lawe. Lepah pado tu peridi usaho untuk nok lawe. Ni peridi duk wak gapo, gu mano ni? Peridi bo gak dio keno igak, gak dio keno igak hukum bunuh. Letok dio tu lah tubik, letok หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์. Bo dio letok หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์, dio keno rapah kuaso. Peridi tu wak mano lepah tu? Peridi lari tubik. Lari tubik gi di Singapura, lari tubik gi Jepun, gi susung untuk nok gi pakak dengan puok กองทัพเรือ. Susung nok kembalikan kuaso dio semula. Ha, celoh-celoh tu duk susung duk gapo semuo, minggu depe ni, deh. Ha, bo จอมพล ป. พิบูลสงคราม naik kali yang keduo ni, gapo hok จอมพล ป. buat? จอมพล ป. buat kali yang keduo ni, lebih dahsyat pado hok mulo-mulo lagi. Ha, dengan jadi kato dale sejaroh ni, จอมพล ป. tu naik jadi Perdana Menteri duo kali. Duo kali. Kali dulu-dulu nu. Dulu-dulu nu, wak dasar รัฐนิยมไทย nasionalis. Tapi turun sebabnyo haloh pere dengan Jepun tu, dio turun. Lepah tu naik semula pulok ni. Naik semula. Naik semula ning pulok lah hok dio teke ore, bunuh ore banyok sekali semaso tu. Jaringe-jaringe ngan Taning kito semaso tu, Ayoh Long dibunuh dan ore-ore pengikut-pengikut Ayoh Long pun dibunuh semaso tu. Kalu tengok senarai namo hok mati kali ngan Ayoh Long tu, tok guru deh. Dale sekitar dale 80 ore. Hok mati sekaliguh dale sehari. Hok perak dale sehari, dale seminggu. Perak sungguh ko tu. Deh. Lepah tu buleh jadi kito minggu depe. Insya-Allah kito sambung minggu depe. Berlaku pulok kejadie-kejadie kok lain deh. Contohnyo, Pere Dusun Nyo. Pere Dusun Nyo tahun 2491. Hari ni 90. 90. Tahun depe, tahun depe. Tahun depe. Tahun depe yo keno minggu depe lah. Berlaku di Dusun Nyo. Jadi, berlaku di Dusun Nyo. Kerano gapo? Kerano tahun tu jugo Ayoh Long keno igak kali pertamo, hok keno igak hok gi letok di Lego, masuk gok. Masuk gok Lego doh. Ha, tu. Waktu tahun 91. 91. Yo. Minggu depe. Insya-Allah, minggu depe kito sambung deh. Ha, minggu depe. Jadi male ni, buleh lagi semuo yang peminat kito yang mano sedio ikuti, buleh tanyo wak soale. Tulihlah masuk dale chat deh, kito duk tengok dale talipong tu, kito teke chat buleh lah. Taip-taip turun masuk, nok ado soale gapo nok tanyo. Dale ni ado soale sayo pilih deh, colek ambek ni. Dio kato, apo แรงจูงใจ, apo deh hok wak wi จุฬา tu, deh, จุฬา jadi Syekhul Islam tu, pilih buat demikie tu. Kerano dio satunyo dio sudoh jadi seperti kito royak tadi lah, dio sudoh jadi ore Thai Muslim. Pemikire dio tu pemikire Thai doh. Dio jadi ore Bakok doh, dio jadi buke ore Taning. Pah tu dio sakning tu apabilo dio rapak, terlalu rapak denge Peridi, nah, pah tu dio ni denge Sie ni, kito pehe-pehe lah, dio ni ore rapak denge Sie. Nah, supo nga tingkoh laku dio beberapo perkaro dale kitab dio sendiri, hok dale surat dio sendiri tulih tu. Banyok perkaro hok dio jadi apo panggil? Asimilasi denge Sie. Nah, contohnyo, ore Sie mati, dio naik gi tepak ore duk baka tu, dio gi letok ไม้จันทน์. Dio kato apo, itu adalah adat budayo. Ha, tu banyok perkaro bendo-bendo hok dio buat tu, kade-kade ore panggil bendo hok jadi apo, semabo denge itu. Dio sudoh jadi, dale kitab dio sendiri, dio sudoh jadi ore Thai doh. Ha, sabab itulah ore panggil, dio tak mboh wi Taning tu gi duk nge Melaya, kerano dio tu sudoh jadi, apo ore panggil, apo, ore Thai doh lah, ore Sie doh lah. Yo, bendo tu, yo habih jati diri dan perasae Melayu Taning tu, yo sudoh jadi Thai Muslim tu doh. Pah tu ado ore tanyo ตอนปรีดีออกนอกนั้นแชมป์อยู่ที่ไหน Chem pun lari jugo. Chem tubik gi lua negeri jugo. Chem nok duk tak leh jugo. Sebab yo rapak bena nge Peridi. Kaki tange Peridi, jaringe Peridi. Keno luk long jugolah. Habih. Keno tubik habih. Nah, Chem pun keno. Tu jadi bolah pehe banyoklah ore-ore hok tok puah hati denge จอมพล ป. semaso tu tu seperti Tiang Sirikhan, ส.ส. ภาคอีสาน pak ore. Nah, ni Tiang Sirikhan cucu dio hok duk belarok la ni. Ui Sirikhan, Ui hok duk jadi แกนนำ hok gemuk-gemuk apo, tak ado gemuk, tak leh kato gemuk, tak leh. Kato hok ore hok tubuh-tubuh sikit, hok besar-besar sikit tu. Apo? Betino hok duk belarok la ni. Buke Rung. Nah, ado hok namo Ui, bako Sirikhan tu, cucu Tiang Sirikhan. Nah. Ni, ado soale tanyo deh, Mak deh. Kato, pado maso tu, buleh igak dok ore Bede? Ataupun pak ore hok keno igak tu hok duk nge Peridi. Dituduh kato pak ore ni ore hok Bede. Dale pak tu lah ore hok Bede. Ore hok Bede. Dituduh kato pak ore ni. Tapi รายงาน hok Peridi semaso Peridi tu royak kato อุบัติเหตุ. Tapi bo selepah pado Peridi tak leh nok duduk gapo semuo tu, bo lahir kudeta, lahir gapo ni, pak ore ni lah hok keno igak sehinggo bunuh. Banyoklah perkaro-perkaro hok pak ore ni royak kato dio tak dok buat gapo gitu gini tu banyok. Jadi ado ore tanyo banyoklah sebab apo keno Bede, sebab apo berlaku, kito nok kecek mudoh-mudoh kato hal ni yo agak misteri sikit. Ha, yo keno wak siasat, keno wak royak CIA tu lah. สืบสวน สายฟ้า banyok deh. Sebab dio jadi misteri bena lah hal ni. Jadi kato, jadi meh-meh supo ni cerito budok kait nge ลุงพล tu. Ha. Nah, dah berapo tahun doh deh. Lamo mano doh. ลุงพล ลุงพล. น้องชมพู่ น้องชมพู่ Ha, น้องชมพู่. Ha, bawoh ni ado gapo soale nok tanyo? Tanyo mari tak apo deh. Tak napok dale kelang. Deh. Ha, ado ore tanyo, hata gamba Chem, gamba Peridi. Ha, deh. Ha, buleh tengok gamba Chem tu, ado duk atah kerisi tu. Ha, kato rupo muko lagu mano deh. Ha, tu จอมพล ป. Ha, tu gamba duk tubik dale skrin kito tu. Ha, tu Peridi tu. Ha, sekare ni kito duk buko gamba Peridi. Ha, tu gamba Ayoh Long, ore kena belako doh deh. Aceh doh pakai baju Teluk Sube tu. Ha, tu หลวงธำรง นาวาสวัสดิ์ hok naik gati Peridi. Ha, sebeta deh. Ha, hok ni Chem. Ha, Chem พรหมยงค์. Ha, tuka bako nok wi supo nge Peridi พนมยงค์ tu. Ha, tu Chem พรหมยงค์. Nah, pah tu. Ha. Sunni. Dio ore pertamo hok jadi Sunni. Chen Phromyong ni จุฬาราชมนตรี ore pertamo hok jadi Sunni. Dio jadi จุฬาราชมนตรี yang ke-11. Jepun lawe denge Amerika, denge yo kelopok-kelopok. Jepun, Jerman, Itali sepuok, ore panggil ฝ่ายอักษะ nah. Tapi Amerika, Perancis, Rusia, tu sepuok. Cino sendiri, sepuok. Jepun. Jepun yo lalu jale. Yo lalu jale. Yo lalu jale. Yo lalu jale ni yo naik di Taning, di Dusun Semile. Lepah tu jale yo lalunyo, iaitu jale nok hadak ke Betong. Yo nok gi tanoh Melaya ni, yo keno lalu ke Betong. Bermakna yo lalu mai ke Betong ni, yo lalu ke Pujut, mai ke Nyalimo, mai Jala. Ha, mai ke Jala ni betul gi sapa di Sungai Taning di Kampung Jelape. Ha, situlah. Ha, yo nok lakoh tu payoh tebing tinggi. Ha, yo wak getok. Wak getok besi. Ha, jadi getok besi hok di Jelape, nok lakoh gi ke Menesta tu dulu ni yo lakoh situ tu, kito keno pehe molek. Kato yo wak jale dulu, nok hadak ke Betong tu. Iaitu kalu kito nok gi Menesta ni, yo keno lakoh sungai di kampung beloh lek kane tu. Yo keda Menesta tak ado lagi. Ha, yo lakoh lek bawoh tu. Lepah tu yo mai ikut Mecoh. Yo gi ikut Mecoh, naik ke Tanjung Nako tu, gi ikut Bale. Ha, yo keno tak ado lagi. Yo naik kok nu. Ha, bo mai ke Jepun ni, wak getok pak. Yo petong di Palo Batah. Deh, petong Palo Batah. Yo lalu gi ke Terak, lalu gi ke Lubuk Batu. Ha, Lubuk Batu betul kok nu. Ha, lepah tu ยุค yang ketigo pulok baru wak di Palo Batah, potong gi kok Bene Kue, kok Kasuk, gi kok Tanto kok nu, sapa Betong. Yo keno gi Betong. Lepah tu yo ado cerito tepo di Betong tu. Oh, kuak jugo British duk jago di Betong tu sebab yo nok masuk เขต Malaysia. เขต Malaya hok British, bawoh British. Mano, mano? Jepun. Jepun yo benih, yo berjayo gi sapa lek sano. Ha, tapi hok yo tepo besa-besanyo, deh, iaitu tepo di Betong dan jugo tepo di Kapore. Ha, hok besa-besa hok yo tepo. Ha, situ yo tepo besa sebab, apo ni, British ni yo mari wak turung askar dio tu di Hulu Perak jago di sano Betong denge wak turung di Kapore. Lepah duo tepak tu hok tepo besa. Jadi Jepun ni yo tak ado ค่ายถาวร. Apo kato yo ผ่านทาง, yo kayuh sika. Yo betul. Lepah tu kalu jale tak molek dio gedoh dulu mulo-mulo. Gedoh jale molek dulu, yo derek nok gi Hulu Perak. Nok gi lawe nge British. Jadi British duk jago di sano. Jadi British ni yo cagok bede besa yo di Betong denge cagok di Kapore. Lepah tu wak turung bede besa situ duk mulo-mulo sapa ni masalah deh. Ore Kapore pun buleh royak lagi, ore tuo-tuo dulu. Biaso royak. Kato coh bede tum, tum bunyi. Kato Jepun lalu kok tu betepo. Tapi akhirnyo heloh jugo British. Hundo, hundo, hundo. Yo gi sapa nu, yo bege belah habih. Sebab yo benih. Ha, yo benih. Pah kalu nok gi kok lek Burmo nu, yo benih, sapa nge yo igak, Tawene. Ore Melayu sendiri, ore Jawo dan ore British yang ramai. Lepah tu gi wak jale kereto api kok ไซโยก กาญจนบุรี nok wi temuh gi lek Burmo. Panggil apo? สะพานแม่น้ำแคว Ha, hok tu panggil apo ni, jale kereto api nerako tu. Ha, apo? เส้นทางนรก เส้นทางมรณะ deh. เส้นทางมรณะ Ha, tu hok ore wak roye pun banyok tu, buleh kito tengok. Tapi tu ore Melayu ramai. Keno igak wak gi kok nu. Dio kalu kito tengok dale Facebook ni, ramai-ramai ore Kelate, ore Pehe, ore Temeloh, ore Perak, oh keno igak gi duk jadi Tawene buak jale kereto api di Kanchanaburi. Hok dek kelik-kelik, hok mati-mati ramai sano. Tak ado rabuk. Ramai lah, ramai nah, sebab Jepun tu, mudoh kato, dio ado konsep dio tu, yo mari wak มหาสงครามเอเชียบูรพา ni, tujuannyo nok bebaskan tanoh-tanoh Asia daripado penjajoh British. Tapi cerito yo mari sapa mo kito ni buke yo duk berjuru sangat jugo. Dak, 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 Jepun. Karuk jugok. Ha, karuk. Yo karuk jugok. Ado tengok pohon kayu belek-belek ni make tebe. Pohon pine, pohon rokong, yo make bute-bute tak kena. Lepah tu jugok dio ni pakso ore-ore hok yo lalu ni deh. Suruh diri pi batah, lepah tu suruh Kato ชัยโย, ชัยโย wi ke dio. Ha, lepah tu dio mitok berah, mitok bare apo, keno holo lalu. Kalu kito ore hok lawe gapo, pakai tengoh air sekso, tengoh air motor apo wi lemah, ataupun gatung tekok ataupun gapo gitulah. Ha, yo terkasar sikit dengan nok wi ore tunduk ke dio. Hok tu salah satunyo wak wi ore Melayu diri, deh. Ore kawase Asia diri ni jadi tak cok yo. Habih kalu tengok peristiwo di Nanking, di, oh, di Nanking dio bunuh teruk, bunuh banyok. Di Cino. Di Cino. Ha. Lepah tu Cino kat rumoh kito pun tok leh. Kalu sebut tahu kato ore Cino di negeri Sia, di Malaysia ni nok make dulu doh. Ha, yo nok bede, nok rapah dulu. Di Indonesia sendiri pun. Ha, ni, Jepun. Tak dok, yo tak dok tehe, tak dok tehe gapo. Tak dok tehe, tak dok gapo. Sebab yo tak dok mari tapok dok. Yo mari yo lalu jale. Yo nok lalu jale. Panggil tu yo lalu gi ke atah nu. Yo, ore Tani koh tu, sebenarnyo ore Tani nok ambik sikap kok mano ni, yo tengok atau nok utung gapo. Tapi kebanyoke koh tu baik duk die. Deh, habih tak dok napok aksi respon gapo. Melainke Tengku Mahmud dan jugo kumpule dio je. Hok yo berpihok dengan British. Ha, koh tu mudoh kato, ore Tani pilih keno mena. Yo. Deh, Sie, จอมพล ป. pilih duk ngan Jepun. Ore Tani, palo-palo koh tu lah, duk dale sano nu pilih duk ngan British. Usaho relo diri lah duk ngan British, sapa ngan British bene, walaupun Jepun bene lu start deh. Ha, British bene, koh tu ore Tani ado harape tu kato, oh, ni doh kito nok merdeko. Ni doh kito nok pisoh daripado Sie, lepah tu gi gabung duk ngan sekali ngan negeri-negeri Melayu lain bawoh British. Tapi tibo-tibo dok. Dok. Dok jugo. Ha, sebab Sie ni yo diplomatik yo kuat lagi. Ha, tak kecek ngan British. Ha, ni kito ni เสรีไทย ni. Pah dulu sebab pro ni kito kerajae cut baru doh ni, set baru doh hok saing rapat ngan demo. Ha, pah Sie yo rapat dengan Amerika lagi. Ha, Amerika pun teke turun mari ke British. Ha, kato sedok kacau sangat lah Tani tu kalu kecek mudoh-mudoh. Ha, deh. Lepah tu, sapa maso doh, lepah tu nok wi tu sikit yo, hok komen-komen tu beringat-beringat sikit. Nah, kalu hok sensitif-sensitif sangat, kito tok soh komen lah. Nah. Yo. Sebab dan kito pun keno jago jugo selain pado page kito, kalu kito nok tengok sejaroh wi panje lagi, oh, keno pero jugo sayo dan jugo ahli panel lain lagi duduk sekali ngan kito ni. Semoga sejaroh kito ni tok habih lagi. Ni baru sudoh Pere Dunio Keduo. Keduo. Lepah ni Pere Dunio lagi. Baka kapung di beka samok lagi. Ha, lepah dio ni berlaku apo ni, komunis lagi. Komunis lagi. Lepah ni pere mah kito cetuh naik geroke-geroke gapo lagi. Oh, banyok lagi. Buleh jadi sebule duo lagi. Ha, dan kito nok tahu sapa suk tu kito keno pakak-pakak jago lah. Yo. Ha, jago-jago ni salah tu situ so. Dan jugo keno bantu pakak-pakak tulung program kito. Yo. Ha, buku doh depe ore tanyo tadi kato jua dok. Yo, kito tak dok โชว์ deh. Kito jua jugo. Ha, dan jugo buleh bantu program kito melalui buleh sumbange, deh, tabarruk sumbange masuk gi kepado nombor talipon PromptPay, hok namo Zulkifli Kabe tu. Ha, hok kito nok wi ingat ke hati, kito tak dok banyok ni. Kito nok 19 kok. Yo. 19 kok 9 sete. Ingat 1909, 1909, 1909. Nok banyok tu yo. Tamo duk silap tak dok boh pucuk tu jadi 1009 dio tu. Apo roso-roso? Kito nok muroh pado nasi, nok muroh pado rokok Astro. Deh. Ha. Deh. Muroh pado air Coke Hopsa, 19 kok. Malaysia tu banyok mano 19 kok, 19 บาท ni. Duk dale 2 ringgit setengoh. Ha. Nasi bukuh tak leh beli lagi, maha nasi lagi. Deh, buleh untuk menyumbang program kito dan jugo beli buku, baju pun ado. Semoga kito buleh lanjutkan program kito. Yo. Pasal laginyo nok, apo ni, bagi tahu kepado semuo yang mano sedang ikuti, musim Covid ni, deh, mari pulok kali yang keduo ni, jadi kito ni tak leh degil dan jugo kito ni keno geti. Kato kalu kito mari daripado wilayah-wilayah yang berisiko, deh, wilayah yang meroh-meroh tentang Covid, deh, kelik gi lapo sikit kepado อนามัย ataupun lapo diri kepado pihok tempate kesihate lah. Semoga ni ore tak dok nok kurung lah deh. Ore tak dok nok boh gok kali. Ore kito satu tepak tido sedak, jamu make pulok. Wi jelah kato 14 hari kito tak dok penyakik, baru sene. Sebab kalunyo kito ni ado dan jugo berjakik rato ni, jadi kato kito ni tok de nok semaye tarawih sekali lah. Ha, nok poso 2-3 bule lagi ni. Poso doh ni. Pah jange duk dakwo katok sejik tak katok sejik pulok doh lah. Sebab kito ni wak lengoh-lengoh tak jago deh. Mako kito keno tanggungjawab diri bagi ore yang kelik mari pado kawase berisiko. Sebab kito tahu penyakik ni tak kiro ke rajo, tak kiro ke sapo. Nyawo mai ikuk hidung tu tubik deh. Ya. Ha, lepah tu selaginyo, kito keno banyok ucap terimo kasih kepado semuo ore Taning kito ni. Alhamdulillah benar. Ni nok rujuk kato ore Taning samo Taning ni, yo buleh tulung, buleh bantu, gagoh puok kito. Ya. Ha, denge musim banjir kuak tahun ni, banyok organisasi, ya, organisasi bade masyarakat, organisasi pemudo kapung-kapung, pakak tulung-menulung. Ha, mako bendo ning ni kito keno pero lagi, tane lagi sifat tulung-menulung samo kito ni, wi panje lagi deh. Tahun ning ni kalu kito tak tulung-menulung lagu ning ni, cerak kato kito muma make pasir, make air seluk sungguh lah. Kapung dale air. Sebab kerajae nok buleh sapa mari tu, hok kito ni kenye berok duk taik doh. Deh, bare-bare hok kerajae tak mari lagi. Deh. Ha, dan insya-Allah kito pakak tanyo sikit lah, kato sampe kado lepah air ni royak wi awal sikit. Royak awal sikit. Deh, lepah tu royak tek caro lagu mano nok wi kito wak persiape nge air demo lepah mari ni. Sebab tadi sayo lalu ke Benesta, aduh, beratuh rai kebun die demo mapuh. Punoh bih. Ha. Angak kali kato, nanyo jugo belah. Pokok tani pun supo tanoh bene, tanoh pise gapo demo tane tu. Bush. Deh. Ha, mako gitulah hok kito hok keno rayu, keno tanyo, tanyo kito soal lagi. Jange senyak, jange senyak. Ha, jange senyak. Ha, jange senyak. Kalu kito senyak, samo de denge puok-puok hok tadi, muak naik kereto api, naik ke bako. Ataupun masyarakat Taning hok duk jadi sebab kito senyak. Ha, deh hari ni puok kito rung anok cucu duk sedih. Pah, kalu kito tak mahu wi anok cucu kito sedih, hari ni puok kito tak leh senyak. Deh, insya-Allah deh. Lepah tu, terimo kasih banyok Be Mak deh. Ya, lepah tu Be Mak keno mari lagi minggu depe. Insya-Allah, insya-Allah. Dan male Selaso ni kito sambung cerito lagi pere Dusun nyo doh lah. Deh. Ya. Lepah tu, koh tu susoh sikit deh. Ore kito tu susoh lagi. Sebab jompo naik pulok doh. Ha, kali yang keduo ni susoh. Lebih teruk pado dulu. Lebih teruk pado mulo-mulo lagi. Nok teruk lagu mano, ore Taning nok jadi lagu mano pulok lepah pado tu, insya-Allah. Ya. Hari Sene male Selaso depe kito ake sambung cerito tu. Ha, ni kor dekat nge kito doh ni. Ya, kor dekat. Ni jame tok nye, ni jame che doh ni. Ha, jame che kito sebab yo ado lagi ore hok de pado maso tu. Ya. Ha, hok tak mati gi tuo-tuo deh. Lepah tu hal lain lagi tu kalu nok tahu panje lagi tu buleh kontek page Salasilah. Deh, nok kito nok wak kok kapung weh. Ha. Yo ado doh kontek, ya, deh. Lepah tu buleh jadi Be Mak ko, sayo ko. Gi. Ha, tapi Be Mak lah nombor satunyo. Deh. Ha, kok kapung yo ado doh hubung. Ha, kato kito nok panggil insya-Allah lah, insya-Allah. Ha, pakak kecek kok kapung. Yo, kito nok wi, sebenar nok wi tahu sungguh hal sejaroh, Be Sang. Nah, nok wi tahu sungguh hal sejaroh, supayo kito buleh, apo, tak mboh wi jadi duk sejaroh ulang kembali, duk main tepak sedio, tak mboh. Kito nok jakoh ke depe. Mudoh kato jame che tok nenek, tok moye, tok uwe kito turun lube bewok, yo keno cuk doh puok kito, tak turun doh lube bewok ni. Neh, jadi kato kito ni keno te kok air sungai gini ko nak kapa kayu. Pade doh turun lube bewok ni. Duk gi kok tu sokmo kito, wi bereti kat kito, วัฏจักรวงเวียน tadi deh. Insya-Allah deh. Kato insya-Allah derah kali masuk dale ni, insya-Allah. Ha, tak apo doh, tak apo doh, tak apo. Dengar soro tak tubik tuwe deh. Mako male ni deh, terimo kasih semuo yang sudoh ikuti dan kepado peminat yang ikuti, ikuti lagi lah. Ya. Ha, semogo kito cerohke bendo-bendo hok kito duk ceritoke tadi. Ha, insya-Allah jupo minggu depe. Ha, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.